pone nos mes pa wòrdu boutisá su siguiente dia sabat. Nos a boutisá na e pisina Sirena na Santa Rosa ku no t'ei mas awe. Nos a boutisá, anto un kos, ya, kurioso, nan di, dor ku ami ku mi ruman a boutisá, nan di, ata Marta ku Maria, asina no? Marta ku Maria te boutisá. Anto nos a boutisá. Sabat atardi Tonchi a bini na kas, paso mama ku e yunan, nietunan, no a bai, no a apseptá Kristu. Anto ta tin un kos mi ta laga e mes konta ku Tonchi a bisa ku e tabata e pregunta klave ku el a disidí. Bon dia mi rumannan, felis sabat. Sí, di mi parti e dia ei ora ku nan a boutisá ku nan a bini kas nan a yega aña mi ta laba paña anto ya ami no apseptá anto e kos di mas kurioso ta Ku ora ku nos ta sinta Tonchi a pone mi sinta, el a puntra mi, e di ku mi, Si, mama, si mañan ku Dios ke, Hesus ta bini, bo bo ta mira bo yunan ta bai. Bai laga bo, bo ta bai, bo ta sinta laga nan, mi di kuné absolut. Amen. M'a kuminsá yora, mi di kuné no, mi tambe ta bai. Amen. Anto asina ei su siguiente siman, ora ku m'a bai, anto obra ta tin e kantika tema Hesus ta mi kapitan. Anto e ora ku nan a bai m'a dal man ora ku tabata nan yama hasi yamada, anto e ora ami esaki ta para banda di mi m'a dal man e mes a spanta, dal man tene nos a kana bai dilanti. Amen. E ora ei e ñetunan tambe a bai, asina ei nos a bai bautisa e dia ei. For di e dia ei So semper fo'i chikitu ya nos a lanta pero semper ora ami ta resa semper mi ta resa na Dios mi ta keda ku Dios keda ku Dios mi konosé mi ta mir'é pero nos tur ta tende di dje bo konosé anto e ora ei asina ei anto e ora ei nos a apseptá te hasta de dia djawe. Amen. Masha dushi mes. Amen. Danki. Pastor Mike pa hermana Lilian. Hermana Lilian, nos tesorera di iglesia. Awor am den bo hubentud bo a dicidi di sigui Jesus. Anto segun mi un par hende bisa mi bo tabata hasta canta. Bo tabata canta den banda toh? No, no, Of no, canta no. canta den mundu anto? No, mi Bo ta tabata na iglesia catolico, mi tabata bay E servisionan ku nan tin riba, nan ta yama nan karismátika. Anto den einan mi tabata kanta den e koro. Anto semper ora nos tabata bai, mi yunan tambe ta kanta den koro. Semper ora nos ta bai iglesia katóliko, m'a bisa mi mes na e momento ku pastor ta hasi su Predikashi, Si mi no skucha niun pii palabra, mi ta lanta bai tuma Santa Hostia. Paso mi no a skucha nada, esei mi a pone pa mi mes ku mi no ta bai tuma. Paso e hendenan ta sinta, nan ta kòmbersá, nan ta papia, muchanan ta bira aki, bira ayá, bira aki, bira ayá. Mi di nan ta ke koki ke men un tin atenshon kiko e pastor ta papia. Anto ora mi a disidí di mi mes ku n'e momento ku mi bai iglesia ku e muchanan ta sinta banda di mi, mi no tene nada di e predikashi, mi no ta tuma Santa Hostia. I nan despues e ora ku e yamada a bini bani kas ku nos tur a aseptá, anto mi pareha entonces a bisa, Ki bo ta hasi ku e muchanan ei? Bo ta tuma un desishon riba nan? Mi di, No, Hesus ta yama nos, dus no ta nada malu nos ta hasi, bo no tin nada di pèrdè, dus nos ta keda perseverá. Amèn, I asina amèn. awe nos a hasi bintitres aña na iglesia ku lucha ku mi yunan sí, pero nos ta hasi orashon komo mayor pa nan Amèn. Señor Sigur. ranka nan paso e palabra ta Amèn. plantá den nan kurason. Amèn, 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 amèn. Awe meinta nos por a mira henter e famia Kua ta frutanan di nos ruman Polones ku a prediká i nan a bini na Señor? Dios bendishoná bosan ku nos lo keda huntu te final. Swak kua mas tin ku bin kompartí ku nos awe meinta? Rutsela Job tambe. Rutsela Job tambe ta bin kompartí ku nos. Rutsela Job a bira atventista mas hóben ainda. Tin kompartí ku nos kon komo mucha bo a disidí. I entregá bo bida na Cristo. Ah, bo dia rumannan. Ami tabata tin nuebe aña ta bai hasi dies. Sí, tabata mes un luna ku mi ta tin ku hasi dies aña, aprel diesocho, aprel diesocho m'a bautisá, anto bintitres di aprel m'a hasi dies aña. Anto tabata tin un campaña na Mundu Nobo, nos tabata biba na Weto, mi ta purba kort kort hacié mas kortico cu ta posibel, nos ta biba na Weto, anto convoy tabata pasa, nos tabata cruza caya, asina nos tabata drenta convoy bebou, nos ta bay campaña hunto cu mi mama cu mi rumannan. Jacqueline si no? No ma bai si ta bautisa mi bautisa. Si no? Jacqueline bautisa huntu ku nos. Asina ku mi rumannan to asina ei nos na final di e kampaña nos mester a bini iglesia aki nanan pa nos a bin bautisa. Anto Pastor Bel no, Pastor Mirto Presentacion tabata bin busca nos, bin cu nos aki nanan. Anto Pastor Mirto a bin na cas papia cu nos, papia cu no mama, anto mi mama di si, e ta bautisa. Anto nos di nos tambe ta bautisa. Mi mama di, No, e nan ta muchu chikitu. Anto Pastor Mirto di, No, nan no ta chikitu. Si nan ke boutisá, laga nan boutisá huntu ku bo. Asina nos nos a boutisá mi mama, mi ruman muhé Monica, ami, Irene, Beatriz, Carlos tambe, tok? Ok. So Carlos mi ruman ta di berdad ta despe. Mi ta corda nos a sinta te dilanti ora nos a yega Pastor Mirto a bin busca no. Nos a sinta te dilanti kinanan. Anto e baki bautismo ta ta meimei aki. Meimei den iglesia ki e baki bautismo ta ta. Anto asinei nos a bin bautisá huntu ku nos mama. Ta p'esei hopi bia tin bia ora e muchanan ta bisa ku nan ke bautisá, anto ku e mayornan bisa no, mi ta sinti pasobra rumannan kòrda e dia ei mi ta tin nuebe aña, awor aki mi tin sinkuenta i nuebe aña. Amen. Ki bendishon! Kiko Dios a hasi? Amen. Ora ku e muchanan bisa ku nan ke entregá nan bida na Hesus, no rumannan? Laga nan. Laga nan! Pasobra semper m'a keda kòrda ku mi ta yu di Dios. Amen. Ku m'a Amen. entregá mi bida na Hesus. Mi ta Amen. menkó ku kualke mucha. Ora e muchanan ta hasi nan ku nan, ami ta kòrda Ku ama entregá mi bida na Hesus. Amen. Anto esei tabata e gran bendishon. Mi por konta hopi kos mas rumannan, pero mi ta bisa dis un pida chikitu ku ora nos a boutisá tambe mi ta kòrda ku djasabra tardi Pastor Mirto a. Seya nos ku bo Santu Espíritu, Señor. Bo a bisa, Den último tempu lo bo manda dòbel preshon di bo Santu Espíritu pa nos por pasa den es mundu aki, Señor, den e último oranan aki, Señor. Duna nos e kurashi, duna nos e amor, promé amor, duna nos e forsa, Señor, pa nos por bai na nos famianan, Bai na nos bisiñanan, bai na nos amigunan. Señor, laga nos sinti, laga nos wòrdu konvensí ku Bo ta biniendo pronto, ku nos no por sinta ketu. Nos lo ta manera fruminganan i lo bai buska tur huntu pa nos sigui alabá Bo i glorifiká Bo, Señor. Danki pa loke bo a hasi pa nos. Danki pa loke bo ta hasiendo pa nos i danki loke bo a hasi pa nos den futuro tambe. Nos ta roga i nos ta pidi den nomber di Cristo Hesus. Laga e pueblo bisa amen. Nos por sinta pa nos bai den nos les di Sabat School. Nos ta resa. Danki Señor pa e les di awe meinta Señor. Danki pa loke nan bo a siña nos awe meinta. Danki pa loke nan ku nos por a kompartí un ku otro. Laga esaki bira parti di nos bida Señor, ku nos por praktiká nan den nos bida i kompartié ku otronan. Nos ta roga i pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos por sinta numa. Bon dia rumannan felis sabat. Mi ke pidi rumannan su atenshon pa e anunsionan ku nos tin awe. Nos tin anunsionan di Departamentu Hubenil ku awe djasabra 26 di aprel lo tin e Club di Aventurero i Padvinder i mañan 27 di aprel lo no tin e clubnan di Aventurero i Padvinder. Ok, nos ta bai tin tambe ultimo inspekshon di uniform di gala di Padvinder i Aventurero i Master Guide. Esaki lo tuma lugá dia kuater di mei, djadumingu kuater di mei, akinan na club. Ta pidi tur miembro hubenil pa bini ku nan uniform bistí. E fecha disponibel pa pega emblema tabata di 13 pa 20 di aprel. Pues nos ta spera ku tur hende hasi nan parti i atendé esakinan. Djamars 13 di mei lo bai tin e práktika di drumband na vèlt di Casa Grandi di seis or pa ocho or. Tambe nos ker a invitá iglesia kompleto pa bini i selebrá ku nos Adventurerodag djasabra 10 di mei akinan na iglesia di Djesunor pa mitar di unu. E trahe lo ta e uniform di gala. I tambe nos ke rekordá rumannan riba e Dia di Hermandat, ku ta ocho di yüni na Playa Daaibooi. E último dia pa inskribí pa ku esaki ta dia 24 di mei, serka Liliana òf serka mi mes persona. E kontribushon pa esaki ta dies florin karibense. Tambe nos ke kòrda rumannan ku awe despues di servisio òf despues di boutismo, nos lo ta huntu den e Hòfi di Famia Uní ayaná na Caracas Byweg. Asina nos por almuersá huntu, lo tin un programa en kada en otro einan, asina nos por pasa un ratu ameno ku otro. Danki pa rumannan su atenshon. Duna un bon bini den e parti di Jesunor, e parti un dje partinan. Nos a pasa e prome parti kaba ku ta importante, awor nos ta sigui ku un parti mas importante ku ta e parti di kulto divino. Nos ta yama tur hende bon bini di ta huntu ku nos i ta un bendishon pa nos ta den e kas di Señor. Awe nos tiene ku hasi aña di gana pa nos kanta pa nan. Mi sa ku tin hende ku hasi aña awe òf e siman aki tin hende ku hasi aña e siman aki nos a kanta djarason pa Rusela. Nos tin maña ku hasi aña awe. Nos tin Sharin tambe ku hasi aña. Ke mas ke man hasi aña awe nos tin ku bai kanta pa nan. Nos tin hende ku hasi aña, nos tin maña. Manan, nos tuma maña hasi aña awe. Señor a bendicione cu un aña mas. Nos ruman Sharin tambe, Dios a bendicione tambe cu un aña mas. Nos ruman Rusela tambe, Dios a bendicione cu un aña mas e luna aki. Ke mas ta haci aña? Nos por bin dilanti, esnan cu haci aña bin dilanti, bin dilanti. So nos tin un cantica special pa nan. Bin dilanti, bin dilanti. Nos ruman Rusela, nos a canta pa bo djarason, pero bin dilanti. Bo ta haña dòbel awe. Nos ruman Sharin tambe. Ken ta siña ai den e luna aki? Tur esnan ku ta siña ai den e luna aki. Nos tin ya. Yahaira. Sí. Mira aki. Ingrid Dawson. Bin dilanti nos tin nos tin cantica special special pa bo sta. Nos tin un happy birthday cu cu ta hopi special. Si nos juffrouw Hermana di su pianan ta cansé, pero tambe a siai ke men Señor a dun'é tambe un aña mas hunto cu nos. Wel, nos tin un happy birthday special pa nan. Ok, nos ta ban celebra cu nos rumannan meinta. Nos tur cantando. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Zij leven lang. Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang. Ja, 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 zij leven. Hyper de pieper de piep. Hoera. Nos ta gradisí Señor pa e por a duna tur e rumannan aki un aña mas di bida. Mi ta spera ku Señor lo sigui bendishoná nan henter e resto di nan bida. Pa esaki nos ta baha nos kabes pa un palabra di orashon. Señor nos ta manda bo danki pa e rumannan ku hasi añ e luna aki. Bendishoná nan Señor manera abo so por. Duna nan tur e fortalesa ku abo por duna nan asina ku nan por disfrutá di e bendishonnan ku tin kada dia pa nan. Benshoná kada hende ku ta akinanan. Laga Señor ku e parti di divino ku nos bai kuminsá ku nos por ta bendishoná tambe. Danki pa tur kos i sigui yuda nos, nos ta pidi tur esakinan huntu ku pordon nos piká den Kristu su nòmber. Manan bendishon. Awor a yega momento tambe pa ku nos tur por partisipá, nos ta pidi e enkargadonan ku nan por pasa dilanti ku e foi diesmo i ofrenda pa nos. Kada bes ku bo debolbé bo diesmo, bo ta sostené ministernan di Dios rònt mundu. Un di e ministernan ei ta Pastor Driani di e Konferensia di Sur Malgachi. Durante su biahe pa bishitá miembronan di iglesia, Pastor Driani a topa ku un palu grandi ta blòkia e kaminda. Na momento ku el a baha for di su motosikleta, sinku atrakador a rondon'é i a eksigí tur loke e tabata tin. Apesar di a splika ku e tabata un pastor atventista di shete dia, nan a nenga di hala atras. Despues, pa algun motibu e pastor a menshoná nòmber di un miembro di iglesia Lewaya. Pa su sorpresa, un di e ladronnan a intervení bisando, Lag'é na pas! E hòmber ei un biaha a salba mi bida ora mi a wòrdu hinká. E atrakadónan a entregá, i despues ku e pastor a kompartí algun versíkulo di Beibel ku nan, nan a primintí di proteg'é pa e restu di su biahe. Algun tempu despues, un komberso nobo, kla pa wòrdu boutisá, a identifiká su mes komo un di e atrakadónan. Bo diesmo i ofrendanan di promesa ta sostené kasi 34,000 hende manera Adriani rònt mundu. Hopi di nan ta riska nan bida pa plama e evangelio. Mediante nan trabou, hopi, inkluso eks-atrakadornan, tin e chèns di tende tokante di Hesus. Segun ku nos ta debolbé nos diesmo i ofrendanan di promesa, laga ku semper nos por pone nos deseonan último i Dios promé. Momentonan aki rumannan nos ta e parti hopi hopi importante pa nos. Ta e parti di orashon. Prepara nos kada unu su petishonnan di orashon riba e pampel. Miéntras tantu ku mi ta bai lesa e teksto di Beibel di awe mahinta, rumannan por pasa dilanti anto depositá boso petishonnan den e kahita aki ku un bes mi ta bai hasi orashon. Nos ta ban kue Efesionan unu shete, pero mi ta bai les'el na e Beibel Koriente. E ta bisa asin'aki, Nos ta librá pasobra Kristu a drama su sanger pa nos i e ta pordoná nos aktonan di desobedensia. Danki na su grasia inmenso. Nos ta ñe den Efesionan unu, shete. Nos no tin niun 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 petishon di orashon awe mahinta. Señor ke libra nos kada unu awe mahinta di tur nos inikidatnan, di tur nos pashonnan robes, di tur anshiedat i hopi otro kosnan mas. Segun ku nos ta resa, nos ta kita nos kurason fo'i mundu. Segun ku nos ta resa, kita nos kurasonnan lei. For di preshon i murmura, ta bo trono. Kongregashon ku por unu ku mi riba pia pa nos por ban den orashon. Laga nos lanta. Nos ta resa, Tata Santu, awe mahinta, alabá sea bo nòmber santu, awor i pa semper. O Dios maraviyoso, poderoso, grandioso, bo pueblo ta bo dilanti, o Señor. Tata, abo a mira kada kurason ku a bin dilanti, kada kurason ku tin petishonnan tambe sintá den bo bankinan. Tata di amor, mi ta pidi bo awe mahinta pa kontestá e petishonnan aki unu pa unu segun bo santu divino boluntat. Tata di amor, nos sabi, Señor, ku bo ta stima nos asina tantu, pasobra bo a bisa esei den bo palabra. P'esei, Señor, awe mehinta bo ke liberá nos, Señor, for di tur inikidat. Bo ke liberá nos for di malesa. Bo ke liberá nos for di tenshon. Bo ke liberá nos for di. Diferente kosnan ku ta bati nos den bida. Bo ke liberá nos, Señor, di e finansiero. Tin hopi ku no tin, pero awe me hinta, Señor, abo lo proev'é pa nan, o Señor. Tata di amor, bo ta liberá tur esnan ku ta kansá i kargá. Bo ke liberá tur esnan ku ta den fornikashon, den adulterio, den engaño, den redu. O Señor, tene miserikòrdia di kada unu di nos. Liberá, Señor, manera abo so por, pasobra bo a liberá hopi den pasado, mane e muhé ku a 12 aña di derama di sanger, bo a liberá e siegu, bo a dun'el su bista bèk, bo a liberá e leproso, Señor, el a bira limpi bèk, bo a liberá e muhé na e pos, Señor, ku a konosé e hòmber di su bida ku ta abo, o Señor. Danki, Tata, danki! I mi sabi ku awe mehinta bo ta bin liberá e muchanan pa nan por obedesé nan mayornan. E hóbennan, Señor, bo ta liberá nan pa nan por sigui kana den bo kaminda, o Señor. Bo ta liberá tur e hòmbernan, Señor, pasobra bo a bisa nan ku soyu nan frenta nan lo traha kria pa nan famia. I hopi lo ta kansá, Señor, pero abo duna nan forsa pa nan por sigui, o Señor. Esei ta e obedensia ku nan tin pa ka abo, o Dios. Bo ta liberá e muhénan tambe, Señor, di kas, ku tin ku kuida pa nan famia. Sòru pa e hòmber kome bon. Sòru pa su pañanan ta na òrdu. Sòru pa bo pa duna nan amor. Señor di amor, danki pa esei. Liberá tur e kosnan ku no ta bon den nos bida i hasi nan korekto, pa asina ora bo bini den e numbianan di shelu, o Señor, nos kada unu, Señor, por tin un parti ku bo. O Dios di amor, danki kon bo ta bai hasi e kosnan aki den nos bida. Kòrda riba e petishonnan, Señor, ku ta mi dilanti aki, o Señor. Kontestá nan, o Dios, ku abo so por, Señor. Abo por kambia sitasionnan, Señor, ku nos mes no por. Ta p'esei nos ta dependé plenamente, Señor, riba Bo poder. Danki, Señor. Nos ta gradisí bo tur esakinan pa medio di fe den e nòmber presioso di Bo Yu, Cristo Hesus. Amèn. Nos por sinta. Nos ta ban sigui alabá e nòmber di Dios awe meinta. Ke bo ta bisa? Henter e siman aki nos a skucha di e Palabra di Dios, nos a siña konosé ken Kristu ta. No ta bèrdat? Nos ta bai kanta e kantika 520 den nos himnario. Ta bisa, Ki bon Salbador ta Hesus mi Señor! Ki grandi su amor ta pa mi! El a libra mi alma di grandi horor, i esaki ta grandi un goso pa mi. Nos ta nos ta kòrda ki e título di nos di di e kampaña aki ta, Hesus ke libera bo. Ta bisa, Mi alma el a libra di grandi horor. Kantika 5, 20. Laga nos ban kant'é ku tur loke tin den nos menta, mi rumannan. Nos tur cantando ki bon. Ki bon Salvador ta Hesus mi Señor, ki grandi su amor ta pa mi. Mi alma el a libra. Mi alma el a libra di grandi horor i grandi te goso di Ban cant'é mi alma el a salba. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi te goso di mi. El a kita tur mi temor. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Ban cant'é, Ki bon Salbador. Ki bon Salbador. Salbador ta Hesus mi Señor, mi karga tur El a kite. Oh, E ta mantené mi ku su amor. E ta mantené mi ku su mes amor, mi forsa ta bini di dje. Mi alma. Mi alma el a salba di grandi horor, i grandi t'e goso di Mi rumannan el a kita for di mi. I el a kita for di mi tur temor, di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Laga mi tene bo kanta i kada momento i. I risibí su plenitud. Semper ku mi ke tin komunion. P'esei mi alma el a salba. Mi alma el a salba di grandi horor. I grandi t'e goso di mi. Oh, el a kita for di mi. I el a kita for di mi tur temor, di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Kada ora den gloria mi ta aseptá. I ora den gloria mi ta aseptá. Pa topa ku mi Salbador. Oh, su gran salbashon. Su gran salbashon tur mi ta kologá di tur su boka di Pa amor. nos ban kant'é, Mi alma el a salba. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor, di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Mi ruman, algu manera ta bisa hororoso tabata warda nos ku ta morto eterno. Anto Hesus a bini, el a muri riba e krus, pa asina ei e tuma e morto eterno riba dje, pa asina nos no pasa den e proseso aki. Ta p'esei awe meinta nos ta kanta i nos ta gradisí Hesus pa esaki. Ta bera? Nos siguiente kantika e ta bisa, Pa bo grasia i amor, o bin Hesus, renobá nos ser ku e gran amor ku m'a haña den bo. Tur huntu. Mi ta di Hesus, mi ke renobá mi ser ku e gran amor ku m'a haña den bo. Oh, mi sa ku tur hermandad. Mi sa ku tur hermandad, mancha nan ku ta den mi. Pronto lo kaba. Pronto lo kaba. Ta bo gracia i amor. Ta bo gracia i amor. Nos bo canta i bisa, Oh, bin Jesus, hiba mi den bo brasa. Bin Jesus, hiba mi den bo brasa. Si ku mi wowonan. Mi ke kontemplá bo faz, konosé bo amor i kresé den bo. Oh Señor, kambia mi pensar, kambia mi pensar i siña mi di bo bèrdat kada dia mas. Si ruman ban kante, Din Hesus, ba mi den bo brasa. Oh, y asina bula. Si mi ke ricibi. Ban canta e coro un bia mas, mi rumannan. Bin Jesus y bami den bo brasa. Bin Jesus y bami den bo brasa. Oh, mi kier ta semper bami bo. Kier ta semper bami bo. Y asina bula. Y asina bula. Oh, pues mi ke ricibi. Pa bo gracia y amor. Nos por ricibi e Spiritu di Señor den nos curason pa Su gracia y amor. Den momentonan aki mi ke invita bo lanta para, nos ta ban den un palabra di oracion. Mi ke invitá nos pa uni huntu ku mi den orashon riba nos rudianan. Laga nos resa. Nos amoroso Dios, ku ta biba den alturan di sielu, santifiká i glorifiká te Señor su nomber santu awor i pa semper. Tata Santu, awe nos ta bini den Bo presencia, Señor, riba nos rudianan. Nos ke entrega nos corazon na Bo, Señor, pa Bo yena nos cu Bo Palabra Santu cu Bo tin pa nos awe meinta, Señor. Pordona nos tur nos faltanan cu nos por a comete contra Bo, Señor. Haci nos limpia awe meinta, pa asina nos por bautisa cu Bo Santu Spiritu, Señor, y worde guia te na e benida di Cristo Jesus, Señor. Nos ta entregá den bo man, Señor, e predikador djawe mihinta, Señor, ku bo a bini usa tur dia ku ta tras di lomba. Konsagr'el, santifik'el, us'el poderosamente, Señor. Mientras tanto, laga bo Santu Spiritu move den e iglesia aki riba kada kurason, Señor. Toka nos, despertá nos pa nos por abri nos kurason i risibí e palabranan spiritual aki pa fortalesé nos relashon ku bo i prepará almanan tambe pa nan por entregá nan bida na Hesus, Señor. Ta ku nos durante e oranan sagrado aki, Señor. Permiti ku ora tur kos terminá, Señor, nos por renobá nos pakto ku Bo i esnan ku ainda tin ku entregá nan bida na Bo, Señor, nan por hasiel, Señor, di henter nan kurason. Ta ku e predikador, Señor. Bendishon'el grandemente, dun'el forsa i sabiduria segun e ta komuniká ku Bo, Señor, pa Bo dun'el e palabranan eksakto pa yena nos kurason i pa nos por krese spiritualmente i ora la mas serka Bo. Keda ku nos, keda ku iglesia, gran parti di mundu tambe. Nos ta pidi gradisí Bo den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Mi rumannan, despues di e bendishon di e orashon aki, no laga nos keda pará. Despues di e bendishon. E orashon aki nos ta ban drenta den nos himno tema, asina preparando e kurasonnan pa e Palabra di Dios di awe meinta. Nos tur kantando. No trata di karga tur bo karganan bo so. No pasa den vaye di peligernan bo so. No pèrdè speransa. No pèrdè speransa, no sigui lucha bo so. Cristo ta yuda, su nomber ta Semper t'ei pa nos. Semper t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Semper ta fiel. Den dificultad ta guarda semper una bai. Bai cerca Cristo, Esun di tur poder. Stop di sigui sin bai den problema i dolor. Stop di sigui biba sin futuro i honor. Stop ku amistad ta ku ta hiba na dolor. Cristo ta yuda sigur sigur. Sempre t'ei pa nos. Sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos ladenan semper cu amor, sempre ta fiel. Den dificultadnan, corda semper cu ta bai, bai cerca Cristo. Oh sí, sempre t'ei pa nos. Sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos gareta, semper cu amor, sempre ta fiel. Den dificultad ta corda semper una Bai bai. cerca Cristo. Bai cerca Bai cerca Cristo. Bai cerca Bai cerca Cristo. Bai cerca Cristo. Esun di tur poder. Por sinta. Rumannan, a yega e momento pa nos ban risibí e palabra di bida. Nos a bin durante dos siman òf laga nos bisa un siman risibiendo e palabra i awe lo no ta un eksepshon. Na e momentonan aki nos ta ban habri nos kurason pa di tal forma ku nos por risibí e palabra tresé dor di nos ruman Anthony Polonius. Mi rumannan tur felis mainta. Dios bendiciona cada un di boso awe mainta. Un bia mas. Awor rati nos ta ta hunto, ta berdad? Di dia ya abri, ya tardi di busca manera pa cu e dia aki sigui. Asina liye e oranan ta bai, e dianan ta bai. Awe mainta nos ta ban pasa den otro spiertamento. Ku ta di gran importansia, nos ta hasi palabra di orashon pa nos por drenta e tema di awe meinta. Nos ta resa. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, Señor, ku bo nòmber sea santifiká i glorifiká. Tata Santu, a yega e momentu ku mi bo palabra ta bai wòrdu habrí. Abo, Señor, ku a duna bo palabra, ta bo mes, Señor, mester hasié di kla na nos. Ta p'esei, Señor, mi ta roga presensia di bo Spiritu Santu, ku ta su responsabilidat, pa abri mente. Duna klaridat, Señor, di bo Palabra. Laga bo Spiritu Santu, Señor, ta esun ku ta papia atraves di mi lepnan. I bo Spiritu Santu, Señor, duna klaridat i konvikshon na kada persona ku ta aki awe meinta. Bendishoná nos, Señor, i tuma kontrol. Laga bo angelnan, Señor, akampá rondoná e iglesia ki tene influensianan di e angelnan malbado afó. Asina, Señor, bo por hiba e almanan na desishon. Danki, Señor. Huntu ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen. Bishitante, Dios bendishoná boso awe meinta. I awe meinta nos ta ban papia di e palabra di Señor ku ta di gran importansia. Promé ku Hesus bini, tin kosnan ferfelu ta bai sosodé. Pa ferfelu ku nan ta, Hesus ke skapa nos di nan. Pero pa bo skapa di nan, bo tin ki hala na lado di Hesus. Si no, bo no ta bai skapa. Pasobra tur loke ku Dios bisa den su Palabra ta haña su kumplimentu manera Dios ta bisa. Nos por trata na bira rondó, papia otro kos, bisa hopi kos, Dios ta amor, e Dios di amor aki ta bai ehekutá su huisio. E ta yamando nos na arepentimiento i kombertimentu promé ku e momentu sero yega, e momentu sero ta bai yegando. E mundu aki ta bai wòrdu sagudí di tal manera no tin dòkter, no tin gobièrnu, no tin sientífiko, niun no por saka hende for den loke ku ta bai bini aki. E ta algu sumamente farfelu. Anto nos ta bai papia di e susesonan ku ta bai sosodé, ku ta bai pasa den e último dianan. Anto hopi bia nos mente ta kore bai na Mateo 24. Pero awe nos mente no ta bai na Mateo 24, sino nos ta bai na Revelacion 16. Mi rumannan, kos duru ta biniendo. Señor ta tolerando, e ta yamando hende na arepentimiento i kombertimento pa hende hala na dje. Pero tin hopi hende ta drai rondó di nan desishon. Señor ta bisa nos lo siguiente, Kiko lo pasa den último dianan? Revelacion diesinku unu ta bisa lo siguiente, Segun ku nos ta lesa ku atencion, nos ta kapta kiko Dios ta bisando nos. Señor ta bisa, I mi a mira un otro siñal den shelu. Juan a mira, grandi i maraviyoso, shete angel ku tabata tin shete plaga, kualnan ta último, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios a keda kumplí. Wow! Mi rumannan, e mundu aki ta bai eksperensiá e shete último plaganan ku ta bai kai promé ku Kristu Hesus bin. Anto den e shete último plaganan aki, E furia di Dios, e rabia di Dios ta keda kumplí. Un hende ta bisa, Pero Dios ta amor. Pasobra asina hende ta kere. Dios ta keda amor pasobra Dios su prinsipio ta, Dios su karakter ta amor. Pero Dios ta bai ehekutá huisio riba e maldat. Dios ta bai terminá ku maldat. Señor ta yamando nos. Mi rumannan, e maldat, pa kousa dje maldat, el a kousa Kristu Hesus su bida pa asina por reskatá nos. Hesus a tuma nos pikánan riba dje, sufri, sufri agonia, bai Kalvario, pasa tur e tormentonan aki pa abo i ami su pikánan, pa por restablesé nos, prepará nos konforme su palabra pa nos por drenta bèk eternidat. Señor ta bai yama nos awe un bia mas. Esaki prome ku nos kontinuá e ta hasi mi kòrda di un señora. E señora aki ta bin dia den dia afó na kampañanan. Tur kampañanan ku e pueblo aki organisá e señora aki ta ta tuma tuma desishon di bai pasobra e gusta e manera ku e kosnan ta wòrdu presentá pero e señora ta bira pa tuma desishon. Esei ta un eksperensia personal di mi. Mi rumannan riba un dia ora ta tin un kampaña mi di unda e señora ta nan di ku mi e ta malu mi di no mester bai serka dje. Despues di iglesia terminá, m'a sali bai serka dje na kas. Mi rumannan, tin kosnan ferfelu ku ta pasa. E señor aki simpelmente ora m'a yega na su kas, e famia i bami serka dje. Un kos so e señor por a hasi, habri wowo, sera wowo. E no por hasi nada mas. Djenan el a sali bai hospital. E no por a papia, e no por a move, simpelmente habri wowo, sera wowo, nada mas e por a hasi. Mi rumannan, Dios ta yama nos, mi ta spera ku nada lo pasa niun hende. Pasobra ora Dios ta papia ku klaridat, ora Spiritu di Dios papia ku klaridat na bo, pasobra kisas ta bo último momentu ku Dios ta yama bo awe. Despues mi no sa kiko ta bini. E señor aki abriendo su wowo, serando su wowo, despues e tardi el a fayesé. E ta algu sumamente duru. Pero el a haña oportunidat tras di oportunidat pa tuma desishon, el a bira rondó di desishon. Bida no ta den bo man. Anto hopi bia nos ta kere ku bida ta den nos man, ta nos ta manehá e bida manera nos ke. Anto esei ta un di e gran erornan di hende. Hesus ke salba nos. Palabra di Dios ta sigui bisa nos, ora nos ban sigui al na analisá e shete último plaganan. Mi rumannan, promé ku Kristu Hesus drenta, ta bai bin shete último plaga riba kara di tera. Anto e shete ultimo plaganan aki ta bini, kai, kuminsá kai, ta gran sufrimentu i gran dolor. No tin niun dòkter ku por libra nos di e situashon aki. No tin niun sientífikonan ku por libra nos di e situashon aki. Si no tur ta sklama. Pero mi rumannan, pa sklama ku nan ta sklama ta muchu lat. Awor ta e dia di salbashon. I Dios ta sigui bisa nos, Revelashon dieskuater, versíkulo dies, E ta papia di esnan akinanan kaminda ku a aseptá e siñansa robes ku ta kontra di Dios, kontra Dios su Palabra. Mi rumannan, kada bes mi ta bisa e hendenan, Ora mi ta kamna ku Dios, ora mi ta sigui Dios, bo pensamentu, bo krerensia mester ta konforme e palabra loke ku ta pará skibí, òf no? Pasobra e buki di Dios ei, e buki di shelu ei, e Beibel ei, ta palabra di Dios. Si mi ta kere den Dios, mi kerensia mester ta konforme e palabra, esei ta demostrashon ku mi ta kere Dios. Pasobra hopi bia nos ta bisa nos ta kere den Dios, pero nos ta tene na siñansanan, na instrukshonnan ku Palabra di Dios ta desaprobá. Anto esei ta un demostrashon ku bo kerensia no ta di akuerdo Dios. Si Dios manifestá, yega na es momentu aki, bo ta bai tin problema. Dikon? Pasobra bo pensamentu no ta konforme a su boluntat. Si a hinká bo den shelu, problema ta bin. Òf no? Anto Señor ta bisa, E tambe, e hende ku a aseptá e siñansa kontrali. Ta p'esei kada hende ta responsabel pa para ketu analisá loke ku bo ta kere ku Dios ta aprob'é. E tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios. E palabra ta sona fuerte, no? Furia di Dios. E rabia di Dios. Mi rumannan, e rabia di Dios ta manifestá riba e maldat. E hende ku no kombertí ta doloroso, e ta bai pèrdí. Anto Señor ta bisa, E tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Algu sumamente doloroso. Bo ta bisa, Pero Dios ta amor. Pasobra ki ora ku presa Dios ta amor? Dios ta keda un Dios di amor. Pero Dios tin ki terminá ku e maldat. Anto abo ku ta sigui tene na e maldat, bo ta wòrdu terminá huntu ku e maldat. Ta p'esei Señor ta duna bo oportunidat awoki. Ta pa bo bira bini na dje, pa bo por wòrdu liberá. Na bèrdat, anto Dios ta sigui bisa nos awe mèrdia. Kon e plaganan aki lo ta? Wow! Mi rumannan ta bai tira kai shete último plaga riba kara di tera aki por dis promé ku Kristu bin. Esnan ku ta na lado di Hesus, plaga ta kai pero abo ta wòrdu salbá. Kosnan fervel ta bai sosodé, ta p'esei Hesus mester bira bo Salbador personal. No no hasi wega ku bo salbashon. Anto Señor ta bisa. Revelashon dieseis unu ta bisa, I mi a tende un bos duru for di e tèmpel ta bisa e shete angelnan. Kiko el a bisa e shete angelnan? Bai i basha e shete kòmchinan di e furia di Dios riba tera. E furia di Dios ta bai bin. E Dios di amor ei, e ta keda un Dios di amor. Pero a yega kaminda ku el a bisa ta kumpli. E tin ki bin buska su yunan ku ta spera riba dje. Anto Dios ta sigui bisa nos awe Maria. E promé plaga. E promé plaga blufein riba esnan ku tin e marka di e bestia. Esaki ta un otro siñansa, pero despues nos ta papia den un otro oportunidat. Pero mi rumannan, e bestia aki ta un poder polítiko religioso riba kara di tera ku ta desviá mundu kompletu fo'i di e Palabra di Dios. Ta p'esei mi ta keda strès ku hendenan, Wak loke ku bo ta kere ku Dios ta aprob'é konforme su Palabra. Pasobra mi rumannan, e bestia aki ta un poder polítiko religioso ku ta desviá mundu kompletu, reinan di tera, desviá religiosonan, desviá denominashonnan fo'i e adorashon korekto di Dios pa nan destrukshon. Anto Señor ta bisa nos, Blufei riba esnan ku tin e marka di e bestia. Ta p'esei bo tin ki evitá pa bo no aseptá esaki. I ta sigui bisa, I e promé angel a bai, e promé angel ku ta tin e promé kòmchi di plaga, e promé angel a bai i basha su kòmchi riba tera. Unda? Riba tera. Ya, i esaki a bira un yaga askeroso i maligno riba e hendenan ku tabata tin e marka di e bestia i ku tabata ta adorá su imágen. Wow! No tin un dòkter, a ni maske kuantu sientífikonan a reuni pa bai buska solushon, nan no por solushoná e problemanan aki. Pasobra e momento final ta yegando. Hesus ta bai drenta. Hesus ta serka di bai drenta, mi rumannan. E kos ta mas serka di nos ku nos ta kere awe. E manera ku e mundu ta desaroyando, ta bayendo aki, mi rumannan, ata tin un ta borotá na Merka ya. Dios pare. Evangelio di Reino tin ki yega pa yega na es personanan aki promé ku ta lat, mi rumannan. Pa wak ku nan ta bira òf nan no ta bira. Pasobra mi rumannan, e shete mi último plaganan aki ta bai kai sigur. Pasobra Hesus sigui bin pa bin buska su yunan. Anto Señor ta sigui bisa nos, Wow! E di dos i e di tres plaga Ta kai riba e awanan i esakinan ta kambia bira sanger. Ya kaba nan ta papia di tin lamannan ke senan ta bi kambia bira sanger, ta bèrdat? Pero mi rumannan, ora e plaga kai aki, kai riba e awanan, e awanan aki ta kambia bira den sanger. E hende no por bebe awa mas. E hende por bisa, ay no, mi ta bai koba, mi ta bora pos pa mi bebe awa. Ta berdad? Pero Señor ta sigui bisa, wak. E di dos angel a basha su komchi den laman, i esaki a bira sanger manera sanger di un hende morto, i tur ser bibu den laman a muri. Ke men di den un palabra bisa, mi rumannan, e hende ku no tin Hesus, ku no a entregá na Hesus, e kos aki ta pronto na yega. E realidat aki ta pronto di a yegando riba es tera aki. Pasobra Hesus sigui drenta. Anto e hende ku no tin Hesus, e ta bai den gran problema. Anto Señor ke skapa nos for di e problemanan ku ta biniendo aki ku El a anunsiá delantá. E ta keda un Dios di amor. Dikon? Pasobra e ta bisa bo delantá kiko ta bini pa bo por skapa di nan. Ta abo ku no ke duna atenshon na dje ta p'esei e kosnan ta kohe bo, òf no? Anto Dios ta sigui mustra nos esnan ku ta pensa ku ke bai bora pos. Señor ta bisa, I e di tres angel a basha su kòmchi den riunan i e fuentenan di awa, i esakinan a bira sanger. Ke men di nan tambe ta wòrdu bira sanger. Kiko lo ta dje esnan ku tin Kristu Hesus den nan bida? Ora nan yega na e awa pa kue e awa pa bebe, e awa ta bira awa pa nan bira be limpi purifiká pa Hesus. Pero ai dje esnan ku ta biba den desobedensia kontra di Dios. Dos kaminda tin riba kara di tera, e kaminda smal ku ta hiba na bida eterna, e kaminda hanchu ku ta hiba na destrukshon eterno. Señor ta yamando nos awe. E tempu ta yegando riba nos. Jesus ta bai drenta. Pero prome ku Jesus drenta, mi rumannan, e konsekuensianan aki ta bin, e rabia di Dios ta bai baha. Kon nos ta pará awe merdia? I Señor ta sigui papia ku nos. Señor ta bisa, E di kuater i di sinku plaga ta kai riba e solo. I e di kuater angel a basha su kòmchi riba solo, i a wòrdu permití na dje pa kima hende ku kandela. Wow! Kiko yòrtá djesnan ku ta stima Dios ku a entregá? Nan ta wòrdu kubrí pa Hesus. Ta p'esei ta sumamente urgente pa bo bin na Hesus. Pasobra e momento, ora e momento aki sera, ai di esnan ku a rechasá nan salbashon. Anto e ta sigui bisa nos, I hende a wòrdu kimá ku kalor teribel, sin e plaga ku ta kima, ku a kai riba sol ainda, ya kaba solo ta kimando. Ya kaba tin kalor intenso. Na berdad, hende ta grita, pero den e posicion aki nan ta bay grita otro forma. Anto e ta bisa, I hende a wordo kima cu calor teribel, i nan a blasfema e nomber di Dios, kende tin poder riba e plaganan aki, i nan no a repenti pa dun'e gloria. Wow! Pasobra nan no por repentí mas tampoco. Pasobra un probacion a ser. Ta p'esei Señor ta bisa bo, awor ta e dia di salbacion. Señor ta yamando nos serka dje, mi rumannan. E tempu ta serando riba nos. Rumannan, amigunan, no hasi wega ku bo salbashon. Nos no sa ki ora Hesus ta stòp di media na fabor di hende. Beibel no ta registrá ki ora, ki dia Hesus ta stòp. Ta diripiente e asuntu aki ta tuma lugar. Anto Dios ta sigui bisa nos awe Maria. E di sinku angel a basha su kòmchi riba e trono di e bestia, i su reino a bira skur, i nan a morde riba nan lenga di doló. E poder religioso, polítiko religioso, ku ta gañando tur nashon, Su momento ta yegando. Ta p'esei e pueblo di Dios mester sali pa proclama e evangelio eterno den su puresa na tur hende. Pasobra e momento serio ta yegando, mi rumannan. E mundo aki no ta bai pa largu tempu mas. Mi no por specifica cuantu tempu, pasobra esei no ta den nos man. Pero tur kos ta indiká ku pasobra naturalesa ta papia, e manera ku nashonnan ta brua, e manera ku hendenan ta brua, tur kos ta indiká kos ta bai blòk òf nos no ta mira. I Señor ta sigui yamando nos. Señor ta bisa. I mi a tende e angel di awa ta bisa, Hustu bo ta, o Señor, kende kende ta i kende tabata ta, abo, o abo, esun ku ta santu, pasobra bo a bo ta bo a husga e kosnan aki. Señor ta keda hustu. Señor ta duna nos chèns, oportunidat tras di oportunidat. Si Señor tabata por kue nos ranka nos hinka den shelu, masha dia nos ta den shelu. Pero si hinka nos den shelu, den e forma ku nos ta, nos ta den problema. Shelu ta bolbe yen ku problema. Ta p'esei ta yama nos na arepentimiento i kombertimiento. Ta p'esei ta bisa nos pa nos entregá, pa e por kambia nos, pa e por prepará nos, duna nos e mente di shelu. Pa nos biba den eternidat. Kuantu di nos ke bai biba ku Hesus pa semper? Pastor, no? Mi rumannan, simpelmente den presensia, den iglesia, den e Palabra di Dios, disfrutando di e Palabra di Dios, mi ta sinti e dulsura di e Palabra di Dios. Kon lo ta ora bo ta den Su presensia real? Ta berdad? Anto Dios ta sigui bisa nos awe merdia. Pasobra nan a drama sanger di e santunan i e profetanan, i bo a duna nan sanger pa bebe. Nan meresé esaki. Mi rumannan, Dios ta hustu. Persiguishon lo lanta riba esnan ku ta para pa e palabra di Dios. Mi rumannan, ora bo para pa e palabra di Dios, sabi ku persiguishon lo bai lanta riba bo. Pero no spanta. Persiguishonnan duru ta bai bin, pero no kai den pániko, pasobra esun ku ta ku bo ta mas ku nan. Ya. Anto Señor ta bisa nos delantá. Anto Señor tin nan pago nan meresi. Si nan no kombertí bini aden, nan ta den problema. Anto Señor ta bisa nos e kosnan aki delantá, ta pa nos por ta prepará. Mi rumannan, nos kada unu su mente mester ta di focus konstantemente den e kosnan eterno. Pasobra e tempu ta kabando riba nos. I Dios ta sigui mustra nos awe Maria. I mi a tende e altar ta bisa, O Señor Dios Todopoderoso, berdadero i hustu ta bo huisionan. Ki bunita i ta papia! E Dios aki ta keda un Dios di amor. Poko tempu nai mi tabata papiando ku algun persona, anto segun ku mi ta papia ku nan, mi rumannan, hende tin un konsepto masha eróneo rondó di Dios. Nan ta mira kiko Dios ta bisa, les'é, anto pa nan satisfashon nan ta bisa, pero Dios ta amor, Polonius. Dios su amor ta pa guia bo na arepentimiento i kombertimentu. Si bo no ke arepentí, si bo no ke kombertí, bo ta den problema. Òf no? Ya? Anto Dios a sigui bisa nos, I e di sinku angel a basha su kròmchi riba e trono di e bestia, nos a lesa esei awe pa versíkulo 11, I nan a blasfemá e Dios di shelu pa motibu di nan doló i nan yaga, i nan no a arepentí di nan obranan. Pasobra den shete ultimo plaga, mi rumannan, hende no por kambia mas. Hende no por trai mas, pasobra probashon a sera. Hesus a stòp di intersedé, stòp di para pa intersedé na nos fabor. Esnan ku ta kuné, nan a wòrdu seyá pa eternidat. Anto ki ora e momento aki ta sosodé, nos no sa. Pero tur kos ta indiká ku kos ta bai terminá. I Dios ta sigui mustra nos. E di seis plaga ta kai riba riu Eufrates, i esaki ta seka. Anto e ta sigui bisa, I e di seis angel a basha su kòmchi riba e gran riu Eufrates, i su awa a seka pa e pa e. kaminda wòrdu prepará pa e reinan di oriente. Mi rumannan, naturalesa, ora nos ta analisá, nos ta tende kaminda tin riunan ku ta a seka bira seku seku. Ta bèrdat? Señor su palabra ta kumpliendo. Señor ta papiando ku nos. Hesus ta bai drenta, mi ruman. Pero ora Hesus drenta, abo i ami mester ta prepará, nos kabes mester ta konforme su palabra. No tin otro forma. Anto Dios ta sigui bisa nos awe. E ta bisa, I mi, mi, mi a mira ta sali fo'i boka di e dragon. Mi rumannan para sumamente ketu akinan. E dragon ta representá diabel. Anto diabel tin, laga mi kaba lesi, e ta bisa asina, I mi a mira ta sali fo'i boka di e dragon, i fo'i boka di e bestia, i fo'i boka di e profeta falsu, tres spiritu impuru manera dori. Mi rumannan, diabel tin podernan ta usando riba kara di tera. Nos ku tin e evangelio, ku tin e evangelio eterno konforme e Palabra di Dios, mester yega pa splika e hendenan e Palabra manera e ta. Pa e hende por mira, pa e hende por tuma un desishon. Dikon? Pasobra ora ta bisa mi aki nan, ora nos para ketu lesa e versíkulo ku koutela, e dragon ta diabel, e bestia ta e poder polítiko religioso ku ta papia kontra di e Palabra di Dios, tur su doktrinanan, tur su siñansanan ta kontra e Palabra di Dios. E profeta falsu tin siñansanan ku ta di akuerdo ku e Palabra di Dios, pero e ta tene na siñansanan ku ta di siñansa di e e bestia, e poder polítiko religioso. Señor a krea Sabat pa nos deskansá riba Sabat, ta bèrdat? E di shete dia, mi rumannan, ta Sabat di Señor bo Dios. Anto ta bin e interpretashon ku nan ta bisa bo, pero Ampolonio, bo tin ki tene kuenta si, di shete dia ta djadumingu. Anto Dios ta un Dios masha inteligente. Dios ta dota su yunan ku sabiduria i konosementu. Anto Señor a mustra mi, Señor di ku mi, Bisa nan, Si djadumingu ta e di shete dia, okey. Mi n'ta diskutí ku bo. Pero e palabra ta bisa ta e djasabra, ta e di shete dia. Kon por ta posibel ku djadumingu ta e di shete dia, anto e mesun djadumingu ei ku ta e promé dia di ku mester ku ta promé dia di siman nan ta deklar'é komo shete dia ta domingo di resurekshon? Ta un kos kompletamente bruá. Ke men di se ta domingo di resurekshon, nan mes ta bisa bo ku Hesus a resusitá riba e promé dia di siman, ku ta di akuerdo ku e palabra. Ta kon e promé dia di siman i por ta e di shete dia tambe? En ta bai tòg, òf no? Anto mi rumannan, nos tin algu den nos man ku ta Dios ta tras di dje. Un palabra so nan tin ki bisa, pero mi no a mir'é. Señor ta yama bo na dje. Pa nos sigui e liña di Dios. Tin hende ku ta konfundí e evangelio ta yega pa trese klaridat. Anto Dios ta sigui bisa nos awe Maria, Tres spiritu impuru, manera dori, ta sali fo'i boka dje dragon. Awor, wak ki ta pasa? Tin un influensia sumamente fuerte ta tumando lugar riba kara di tera pa mantené hende engañá. Señor ta bisa, Pasobra nan ta spiritunan di kiko? Demoño ta bon palabra? Nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi kiko? Wanta un ratu. Multitut di hende awe, Dios spar nos p'esei, kombertí meimei di nos tambe. Multitut di hende awe ora nan ke bai un kaminda mester tin milager i siñal, òf no? Anto denominashonnan religioso awe a kombertí den milager. Boso por imaginá un iglesia tur dia tin tantu demoño asina den hende ku mester saka demoño? Tur. demoño. Dale abou, demoño tin. Hello. Nos ta comprende mi rumannan? Dikon tur e kosnan aki? Falta di skudriñá Skritura pa nos mes. Hiba e hende den trankilidat na e Palabra. Señor ta esun ku ta abri entendimiento di hende pa dun'el e konosementu. Anto e spiritu aki di demoño, ya, e ta bisa asina aki, Spiritunan di demoño ku ta hasi milager, ku ta sali bai serka e reinan di tera di henter mundu, pa reuni nan pa e gera di e gran Dios Todopoderoso. Mi rumannan, e mente di e hendenan ta kombertí, alehá, bai laga Dios, keriendo ku ta Dios nan ta sirbi, kaminda nan ta bou di instrukshon di e enemigu. E reinan di tera ta e gobernashonnan ta engañá. Nos liberashon ta e evangelio prediká den su puresa. Ta p'esei hopi bia mi ta bisa hende, mi no ta kere ta entra ku emoshon di hende. Konosementu di Dios ta bida eterno. Mas trankil bo papia ku hende, mas trankil bo guia n'e palabra, duna hende oportunidat p'e pensa, p'e rasoná. Hopi hende ora yega na base riba terenonan spiritual, e hende praktikamente no ta rasoná mas. E hende buska sensashon, emoshon, òf no? Ta p'esei hopi ta keda engañá. Anto e Palabra di Dios ta papia den tur su trankilidat ku klaridat. Tin poder fuertemente ta koriendo rondó di nos, mi rumannan, rònt mundu, pa mantené hende pa hiba nan na destrukshon. Pero Señor ta yamando. I Dios ta sigui bisando nos awe merdia, Mira, mi ta bin manera ladron. Mi no sa ki ora Hesus ta bin, mi rumannan. Di ripiente ta bai drenta. Mi ta bin manera ladron. Bendishoná ta esun ku keda lamtá i keda ku su pañanan bistí, pa e no kana sunú i hende mira su bèrgwensa. Bo paña bistí, e hustisia di Kristu ta kubrí bo. Pa asept'é komo sa. Bendishoná. Kana ku Hesus, mi rumannan. Anto kanando ku Hesus, ta konsiente ku Dios ta transformá aki. Pasobra ta aki tin ki kontrolá e kurpa. Ta bèrdat? Ta aki mester tin e fe, e konfiansa firme. Anto Dios ta hasi aki firme. Ta p'esei e computer aki, Señor tin ke gané. Dios yuda nos. I Dios ta sigui bisa nos awe merdia. I nan a reuni. I nan a reuni nan tur huntu na e lugar ku na lenga hebreo yama Armagedon. Pasobra mi rumannan, nan ta engañá pa e enemigu ku yama Satanas, keriendo ku nan por bai bringa Dios. Anto Dios ta sigui bisa, I e di shete angel a basha su kòmchi den laira. El a basha su kòmchi unda? Den laira. I a sali un bos fo'i unda? For di e tèmpel. Kua tèmpel esei ta? Ok. For di e tèmpel, for di e trono, ya, bisando, Ta. Anto mi rumannan, e momentu ei nos no sa ki ora e ta yega. Nos no sa ki dia e ta yega. Ta p'esei e tempu ku nos ta biba aki ta un tempu sumamente krítiko. Dikon e ta un tempu krítiko? Mi rumannan, wak, no no bira rondó dje kosnan di Dios. Si bo mira ku Dios ta papia papia asina, Señor, tene miserikòrdia di mi, yuda mi, Tata, pa mi por pone mi di akuerdo ku bo palabra. Esei no sigui hasi. Dikon? Pasobra mi rumannan, ora e momento aki yega, tur kos ta kla. Anto e momento aki ta serka di yega. Tur kos ta indiká. Tur kos ta bai terminá. E hende ku no ta kere mes ta bisa bo wak, Polonia, bo sa ki e mundu aki no ta bon mas no. E konan no ta normal, bo no ta sinti ke konan no ta normal, bo no ta sinti e atmosfera, bo no ta sinti kiko. E ciego mes cu no ta mira ta sintié. Ta berdad? E cos ta sumamente serio. Con nos ta para? Almanan cu mester tuma decision bin na Jesus ta drai rondó di nan decision. Dicon? Kiko ta pasando? Ban biba recto cu Dios. Tin cu ta canando cu Dios, pero nan ta un pia aki un pia aya. Ban stop! Ban cana den un caminda. Pasobra na e momento cu e momento aki yega, mi rumannan, no tin oportunidad mas. Of no? E palabra di Dios ta fiel. Ora mi ta sintá dilanti di Dios ta studiando, mi ta bisa, Señor, Tata, tene misericordia di mi pober pecador. Yuda mi, Tata, pa mi, pa mi mes pone mi mes asina, pa mi no resultá predicando mi mes no ta sirbi. Pasobra mi ta si, tambe ta skibí to. Pablo di, Tene cuidao pa no resultá predicando, anto bo mes no ta sirbi. Ta p'esei semper mi ta mi ruman mi no ta mas ku niun hende. E trabou aki ta obra di Dios e ta. Ta Dios ku ta hasi su trabou manera e ke. Hende tin ki kai ba tur gloria na Dios. Nos ta un instrumento den su mannan. Anto Dios ta sigui bisa nos awe merdia. I tabata tin rayonan di lamper. Tabata tin rayonan di lamper, Willip. I sonidonan di tironan duru i strena, bosnan duru. I tabata tin un temblor grandi, manera no tabata tin nunka desde ku hende a bin na eksistensia riba tera. Asina un temblor grandi i fuerte e tabata ta. Wow! Anto si mi no tin Hesus, Hesus a spierta mi, konsientisá mi di e realidat aki. Si mi no tin Hesus, ora e kos sosodé, kiko ta bai pasa ku bo? No sa komprendé mi rumannan? Hesus mester bira tur kos den nos bida. E kos ta sumamente serio. I Dios ta sigui papiando. Señor ta bisa, I e gran stat a spleit den tres parti, i e statnan i di e nashonnan a kai, i e gran Babilonia a wòrdu rekordá dilanti di Dios, pa dun'é e kopa di e biña di su furia ardiente. Mi rumannan, nos no ta mira ora aki ku nashonnan, politikonan, gobièrnu, gobernashonnan den new órden mundial, religionnan tur ta uniendo un meskla. Nos ta mira, pero kada ken ta keda riba nan, nan ta reni bai di akuerdo riba sierto puntonan komo si fuera ta unidat nan tin. Nos no ta mir'é. Dios ta papia, Dios ta yama pa hende hala na e liña di Dios den su totalidat. Nan ta un poko di Dios, un poko riba nan mes práktikanan. Ta un gran Babilonia. Mantené hende engañá. Mende rumannan, e palabra mester ta lus pa nos kaminda, un lampi pa nos pianan i lus riba nos kaminda. Anto hende mester yega einan konsiente. Entregá bo bida konsientemente na Dios. E tempu ta serando riba nos. I Dios ta bisa, Mi rumannan, Dios ta bai husga e gran Babilonia. Un bek ki nan tur ta bai bira kontra di otro, segun Skritura. Dios yuda nos. I Dios ta sigui bisa nos awe merdia. Revelashon dieseis binti ta bisa, I tur isla a hui bai, i e serunan no a wòrdu hañá mas. Wow! Ta un esenanan sumamente spantoso, pero bendishoná ta esun ku su bida ta skondé den Hesus. Pasobra esun ku ta su bida skondé den Hesus, e ta alegrá pasobra su Señor ta bin busk'é. Anto Dios ta sigui bisa nos, I e piedranan di hagel masha grandi mes, di mas o ménos shen liber kada un, a kai for di shelu riba hende, i nan a blasfemá Dios pa motibu di e plaga di hagel, pasobra e plaga aki tabata masha pisá mes. Un piedra chikí asina ki dal bo, bo ta grita ferosmente. Mi rumannan, e realidat aki ta realidat ku ta bai susedé. Pero Señor ta skapa tur su yunan ku a skonde den Hesus. E plaganan aki no ta mishi ku niun dje kreyente e yu berdadero di Dios. E ta kai riba e yunan di desobedensia. Wak pa bo ta e yu di obedensia, no esun di desobedensia. Mi rumannan, segun ku e tempu ta serando, Mi tin mi yunan. Mi ta papia ku nan. Kosnan no ta fásil, mi hermano. Kosnan no ta fásil. Un kos bo por hasi, papia spierta. Bendishoná ta esun ku ta skucha. Hala na Dios. Kada un di nos tin libertat pa skohe pa disidí. Pero e gritu ta, Hala na Dios. Mi rumannan tin hopi hóbennan ta kai awoki. E tempu no ta fásil. Mi ta papiando ku mi yunan kada be, hala na Dios. Tin bia nos ku bai eksperensiá e mundu. Hala na Dios. Bo tin chèns di bai keda sin bin bèk. E bendita telefòn ku nos ta dump den man di nos yunan. E telefònnan tin algu ku nan ku ta hipnonisá e muchanan aki. Nos hende grandi mes ta kai den trans ku nan. Ora mi ta papia ku e kens. Tin kos tras di dje koe mi no sa ta kiko. Ku ora bo kita e koe e mucha ta bira furioso. Tin algu mi rumannan. Anto nos tin ki sklama mas tantu ku ta posibel awor ku nos ta den e ultimo oranan aki. E kos ta sumamente serio. No ta un kristian superfisial, pasobra hopi di nos ta kristiannan superfisial. Tin bia mi ta tende, pero tata, papi, bo ta papa ta muchu streng. Hala na Dios, mi yu. Ku mi tin man felpa, sí, mi tin man felpa. Nos tin ki resa hopi, mi hermano. Tempu ta serando riba nos. Mi ta yama Dios danki pa e siman ku el a permití mi ku mi por papia dilanti. Pasobra Señor a siña mi hopi kos. Kosnan ku hopi ratu nos no bini riba nan. Señor di ku mi hinka bo kabes den pa mi awoki. Laga nos hala na Dios, mi rumannan. Si bo ta un cristian, biba cristianismo den su totalidad. No sea un cristian un aden un afó. Bo no por oprimí niun hende, pasobra hende tin su libertad. Pero un kos bo por hasi, bo por spièrt'é si. Anto Dios ta sigui bisa nos pa nos bai terminá. Kuantu tempu e plaganan aki ta bai dura? Kuantu tempu? Señor ta bisa den Revelashon diesocho, ocho, Pa e motibu aki su plaganan lo bin den un dia. Skucha bon. Pèst i rou, hamber i hamber. I e lo wòrdu kimá kompletamente ku kandela, pasobra Señor Dios, kende ta husga, husg'é, ta fuerte. Ya, un dia profétiko ta un aña. Ke men di e plaganan aki ta bai bini den un aña. Di su tras Hesus ta bai drenta. Anto mi rumannan, nos komo yunan di Dios ta wòrdu konsientisá ora di dos i di tres plaga ta kayendo, nos ta bisa ata aprobashon a sera. Esei ta skibí. Anto Dios ta sigui bisa nos, Ora bo a kumpli ku esakinan, kai drumi pa di dos bia, e bia aki riba bo banda drechi, i karga e inikedat di e kas di Huda. Ma mi a stipulá esaki pa bo pa kuarenta dia, un dia pa kada aña. Un dia profétiko ta un aña. Ben plaganan aki ta bai bini den un aña. Anto e plaganan aki no leu pa bai kai mi ruman. Kon nos lo ta? Ora e plaganan aki ta kayendo, probashon a sera. Kiko lo pasa durante e ultimo plaganan? Revelashon dieseis, diesshete Dios a bisa, I e diesshete angel a basha e kòmchi den laira, nos a lesa esei kaba. Ya? Anto Señor ta bisa, Kristu Hesus ta bai bini. Hesus ta bai drenta, mi rumannan. Hesus ku nos ta spera pa largu tempunan, añosnan, e ta bai drenta. Nos ta prepará pa esaki? Amigunan bishitante ku ta huntu ku nos, bo ta preparando bo mes pa e gran realidat aki? I Señor ta bisa, I e shelu ala sera manera un ròl. E atmosfera aki no, e kos ku ta bai pasa ta kos sumamente poderoso i grandi ku nunka hende no a eksperensiá. Binida di Hesus ta un kos sumamente poderoso ku ta bai sosodé. Si nos no tin e spiritu di Kristu den nos, nos ta sali na kareda. E shelu, ya, e ta bisa, I e shelu a hala sera manera un ròl, ora ku e wòrdu lorá, i tur e seru, seru i islanan a wòrdu kitá for di nan lugá. I e reinan di tera, i e hòmbernan grandi, i e komendantenan, i e rikunan, i e poderosonan, i tur e esklabonan, i hòmber liber, a bai skonde den e kuebanan i meimei di baranka di e serunan. Dikon? Pasobra, mi rumannan, nan a spanta. Pero e Yu di Dios, berdadero Yu di Dios, ku ta guiá pa e Spiritu, p'esei Beibel ta bisa bo, esnan ku ta guiá pa e Spiritu di Dios, ta nan ta yunan di Dios. Nan ta kanta gloria pasobra nan Señor ta bini. Kon nos lo ta den e tempu aki? Kon nos lo ta preparando na es momentunan aki? Hesus ta bai drenta. Hesus ta yamando nos, mi ruman. Revelashon seis dieseis ta bisa, Kristu ta bini. Mi rumannan. I nan a bisa e serunan i e barankanan, Kai riba nos i skonde nos pa e presensia di Esun ku ta sinta riba trono i e Lamchi, pa e pa e furia di e Lamchi. Nan tabata konsiente. Hopi di nos ta konsiente pero nos no ta duna atenshon. Pero nos ke sigui dal bai den e mundu. Mi rumannan, e momentu ta bai yega di ripiente riba nos. Anto Señor ta sigui bisa, Pasobra e dia grandi di nan furia a yega, i ken lo por keda pará? E realidat aki ta un dje realidatnan sumamente grandi. Señor ta bendishoná nos? Sí, e ta bendishoná nos den tur kos. Pero Señor ke prepará nos pa drenta eternidat. Mi rumannan, laga nos ban bira nos mentenan pa e drenta shelu. Hesus ta bai bin. Nos ta prepará pa e gran momentu aki? Hendenan lo sali na kareda pidi serunan i barankanan tapa nan, pasobra nan tabata konsiente i nan a keda sin duna atenshon. Awe merdia, mirando tur loke ku Dios ta papiando aki, e momentu sero ta yegando riba nos. Promé ku Hesus drenta, e yobida di e plaganan ta bai kai. Pero Hesus ke skapa nos di esakinan. Kuantu di nos ke bisa Señor awe merdia, Prepará mi pa mi ta prepará? Dios bendiciona bosonan. Dios por yuda cada un di nos. Laga nos por lanta riba pia na es momento aki. Mi rumannan, awe merdia nos ta bay tin almanan cu a dicidi pa entrega nan mes na Jesus. Señor ta yamando nos pa nos entrega nos bida completamente den su mano. Nos tin ki nace di awa y di Espiritu. Señor ta yamando nos. Si tin almanan aki den awe merdia ku ke bisa, Señor, mi ke ta prepará, mi ke ta kla, mi ke duna mi bida kompletamente den bo mannan. E por manifestá esaki. Bini dilanti pa un palabra di orashon. E persona ku ta bai dediká entregá su bida awe merdia na Dios, e por bini dilanti. E persona ku ta entregá su bida na Dios awe merdia, mi ta pidi el e pasa dilanti na es momento aki. E tempu no ta fácil. Señor ta yamando nos, mi hermano. Tin mas alma awe merdia ku ke bisa Señor, mi tambe ke. Tur kos ta indiká ku kos ta bai kaba. Bo mes ta mira kiko ta pasa rondó di bo, kiko ta pasando, mi rumannan, ku e mundu aki. Bo mes ta konsiente di e gran realidat. E Palabra di Dios ta hañando su kumplimentu manera e ta bisa. Pero duru ta promé ku Hesus drenta pa bin buska su skohinan, e mundu ta bai eksperensiá meskos ku den tempu di Faraon, e plaganan ku a kai den tempu di Egipto. Anto nos den último tempu aki ta bai eksperensiá esaki, e realidat aki. Pero Señor ta protehá esnan ku a skonde nan mes den Hesus. Esnan ku a pone sanger riba e porta di e kosein den tempu di egipsio, e angel destruktor ora el a ba pa destruí mata, kaminda el a haña e sanger ku ta representá e sanger di Kristu, e ta pasa e kas ei forbei, destruí esnan ku no tin e sanger. No laga esaki ta bo kaso. Laga bo eksperensia ta ku bo ta skondé den Hesus. Tin personanan ku ke renobá nan pakto awe mèrdia ku Dios? Señor ta yamando. E úniko yudansa pa humanidat ta Hesus. Awor aki nos ta asept'El pa fe. Pero mi ruman, pronto nos lo ta kuné djaserka. Nos lo mir'é kara kara. E lo brasa nos. I mi tin gana di haña e brasa di Hesus. Mi sa ku bo tambe. Pero pa nos hañ'El, nos tin ki entregá nos bida den Su mannan. Señor ta yamando nos. E persona ku mester entregá su mes na Hesus awe mèrdia. No ke bin dilanti? Mi ke tin un palabra orashon. Mi rumannan, tin kosnan ku ta pone nos tembla. Mi sa, tin momentunan no fásil. Tin momentunan duru. Pero nos viktoria ta Hesus. Nos éksito ta Hesus. Di awe padilanti hinka nos kabes konstantemente den e Palabra di Dios. Laga Dios transformá tur lokenan ku bin den kaminda ku ta alehá nos for di Dios, benta nan afó. Si bo no tin e forsa, sklama pidi Señor e poder, e ta duna bo e poder pa bo tira nan afó. Pasobra e guera di último aki ta un guera sumamente fuerte. Ta un poder skuridat i e poder di Kristu. Pero Hesus ke pa nos determiná dal e paso bin serka dje, pa E dota nos ku Su poder. I Dios ta hasié. Tin mas persona awe merdia? Si no tin mas persona awe merdia, nos ta ban hasi un palabra di oracion awe merdia. Nos ta ban baha nos cabes, asina nos por reza awe merdia. Laga nos ban reza. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, Señor, ku bo nomber ta santifiká awor i pa tur eternidat. Señor, durante siman aki bo a papia ku bo pueblo. Tin almanan ku a drenta i a bai. Ki ora ku yega e momentu, Señor, pa tuma desishon tin un lucha fuerte. Pero Señor, mi ta roga bo, Señor, pa bo stabilisa mente di e personanan, Señor. Pa asina, Señor, nan por scucha bo bos, pa nan por comprende akinan tur emocion, tur sintimento tin ki para un rato pa razona y tuma decision. Pasobra, Señor, tumamento di e decision no ta facil. Pero Señor, nos tin ki tuma e determinacion. Na momento cu nos tuma e determinacion, Señor, nos lo experiencia e poder di Bo den nos bida. Tata Santo, mi ta roga Bo muy specialmente, Señor, pa e hoben aki. Den un tempo no facil p'e, Señor, pero, Señor, den un tempo caminda, Señor, Abo lo manifesta Bo poder grandemente na tur cu kere den Bo. Permití, Señor, e hóben aki, Señor, por experienciá, Señor, Bo man poderoso den su bida. Nada no ta imposibel, Señor, pa esnan cu kere den Bo. Bendicioná e hóben aki. Transformá su mente, Señor, su curason. Pa e por bira un hóben, Señor, determiná pa sigui e kaminda ku Bo a pone su dilanti pa glorifiká Abo i nada mas Abo. Kita, Señor, for den su kaminda tur influensianan, Señor, ku por hasi influensia, Señor, pa kit'el for di Bo. Mi ta entregá Bo, mi ta roga p'e, Señor, pasobra Abo ta e Dios Todopoderoso ku por hasi basi maravianan, Señor, grandi den hendenan ku práktikamente pa humanidat ta imposibel pa nan kambia. Ta imposibel pa nan laga kosnan lòs. Basi maravia den nan bida, awe nan ta gran testimonio, Señor, dilanti di esnan ku a kere ku nan no ta kambia. Bendishoná e hóben aki. Transform'é si pa otronan por mira ku berdaderamente ta bo ku a yam'é i bo a obra poderosamente dor di dje. Danki, Señor. Tin personanan aki awe tambe ku ta bira pa tuma desishon i ta sklama pa nan, Señor. Pa nan por bini dilanti pasobra ainda Señor tin tempu, ainda tin oportunidat ku nan tambe por tuma desishon pa entregá pa medio di awa i Spiritu. Mi ta roga Bo pa nan, Señor. Keda ku nos. Si tin almanan ku ke renobá pakto tambe, ainda tin oportunidat. Mi ta roga Bo, Tata, keda ku nos i sigui bendishoná nos ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Dios awe meinta, ya ta merdia kaba, pa su palabra i nos ta gradisí ruman Tonchi un bia mas kon e por a permití Dios us'é pa trese e palabranan ku ta kombertí kurasonnan di hende, trese nan pa salbashon eternamente den Kristu Hesus. Awe nochi, awe merdia pa nos terminá nos ta abri nos kurason pa nos por terminá ku nos kantika tema. Mi rumannan, laga nos lanta para. Estoy cantando. No trata di carga tur bo carga na bo so. No pasa den pae si peliger na bo so. No perde speransa, no sigui lucha bo so. Cristo ta yuda, su nomber tin poder. Sempre t'ei pa nos, sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Sempre ta fiel den dificultadnan. Porta semper una bai, bai serka Cristo, e Dios di tur poder. Stop di sigui sen bai den problema i dolor. Stop di sigui biba sin futuro i honor. Stop ku amistadnan ku ta hiba na dolor. Cristo ta yuda. Sigur, sigur e por. Sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Sempre ta fiel den dificultadnan, para semper Bai serka Cristo, Cristo di tur poder. Sempre t'ei pa nos, sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Sempre ta fiel den dificultadnan, Corda semper cu ta Bai cerca Cristo, Bai cerca bai cerca Cristo. Bai cerca Cristo, bai cerca Cristo, Esun di tur poder. Amen. Salbá pa su morto na cruz. Cantica tres, tres, shete. Cantica 337. Nos ta bay canta den momentonan aki. Cantica tres, tres, shete. Estoy cantando. Salva y comida gozando, salva pa e sangre Jesús, salva pa un amor infinito, Salva pa su amor, mi hermana tur, salva, salva, salva. pa e sangre di Hesus. Salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios. Salba i felis den Cristo. Palabra no por explica. E goso ku mi ta sintiendo. I semper su lus ku mi ta salba. Salba, salba, salba pa e sangre di Hesus. Salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios. Salba i mi sa ku korona. Mi tin den kas selestial. Na unda tur esnan ku salba. Lo gosa di bida eterno. Kante salba. Salba, salba, Salba pa e sangre di Hesus. Salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios. Amen. Tin un fuente yen di sanger ku ta kore for di e vena di Dios. Kantika tres, tres, seis. E pekador ku ta labá den dje ke ta hasi? E ta pèrdè tur, pero tur su mancha. Kantika tres, tres, seis. Tres, tres, seis. Nos tur cantando. Tin un fuente yen di sangre for di e vena di Dios i e pecador laba den dje ta perde tur man ta perde tur mancha perde tur mancha ta perde tur mancha e pecador laba den dje ta perde tur mancha e ladron a gosa e ladron a gosa pa mira e fuente pa pica Ya mi tambe yei manda por nada mi pica por nada mi pica por nada mi pica Ya mi tambe yei manda por nada mi pica O sanger o Lamchi di Dios nunca lo perde su poder. Tur enemigo di Dios ta salvo sin pica, ta salvo sin pica, ta salvo sin pica. Tur enemigo di Dios ta salvo sin pica. E fuente pa mira, for di bo banda E semper ta bon i semper lo ta i semper lo ta i semper lo ta. semper lo e ta. Señor, mi ta kere den bo, maske mi no tin Mundo a prepará pa mi un recompensa bon, un recompensa bon, un recompensa bon. Mundo a prepará pa mi un recompensa bon. Aya den dushi nacion, nos canta bo poder. Ora cu mi leka pecador, Tare mi foigra, Tare mi foigra, Tare mi foigra. Ora cu mi leka pecador, Tare mi foigra. Mi rumannan ku Dios por bendishoná. Pone nos mes pa wòrdu boutisá su siguiente dia sabat. Nos a boutisá na e pisina Sirena na Santa Rosa ku no tei mas awe. Nos a boutisá, anto un kos, ya, kurioso, nan di, dor ku ami ku mi ruman a boutisá, nan di, ata Marta ku Maria, Marta ku Maria te boutisá. Anto nos a boutisá. Sabat atardi Tonchi a bini na kas, paso mama ku e yunan, nietunan, no a bai, no a apseptá Kristu. Anto ta tin un kos mi ta laga e mes konta ku Tonchi a bisa ku e tabata e pregunta klave ku el a disidí. Bon dia mi rumannan, felis sabat. Sí, di mi parti e dia ei ora ku nan a boutisá ku nan a bini kas nan a yega aña mi ta laba paña anto ya ami no apseptá anto e kos di mas kurioso ta ku ora ku nos ta sinta Tonchi a pone mi sinta el a puntra mi e di ku mi Si, mama, si mañan ku Dios ke, Hesus ta bini, bo, bo ta mira bo yunan ta bai, bai laga bo, bo ta bai, bo ta sinta laga nan, mi di kuné absolut. Amen. M'a kuminsá yora, mi di kuné no, mi tambe ta bai. Amen. Anto asina ei su siguiente siman. Ora ku m'a bai, anto obra ta tin e kantika tema Hesus ta mi kapitan. Anto e ora ku nan a bai m'a dal man ora ku tabata nan yama hasi yamada, anto e ora ami esaki ta para banda di mi m'a dal man e mes a spanta. Dal man tene nos a kana bai dilanti. Amen. E ora ei e ñetunan tambe a bai, asina ei nos a bai bautisá e dia ei. For di e dia ei. So semper foi chikitu ya nos a lanta pero semper ora ami ta resa semper mi ta resa na Dios mi ta keda ku Dios keda ku Dios mi konosé mi ta mir'é pero nos tur ta tende di dje bo kono anto e ora ei asina ei anto e ora ei nos a apseptá te hasta de dia djawe. Amen. Masha dushi mes. Amen. Danki. Pastor Mike pa hermana Lilian. Hermana Lilian, nos tesorera di iglesia. Awor, den bo hubentud bo a disidí di sigui Hesus. Anto segun mi, un par hende bisa mi, bo tabata hasta kanta. Bo tabata kanta den banda, to? No, no, Of kanta, kanta den mundu anto? No, mi tabata na iglesia católico, mi tabata bai E servisionan ku nan tin riba, nan ta yama nan karismátika. Anto den einan mi tabata kanta den e koro. Anto semper ora nos tabata bai, mi yunan tambe ta kanta den koro. Semper ora nos ta bai iglesia katóliko, m'a bisa mi mes n'e momento ku pastor ta hasi su Predikashi si mi no skucha niun pii palabra mi ta lanta bai tuma santa hostia. Paso mi no a skucha nada, esei mi a pone pa mi mes ku mi no ta bai tuma. Paso e hendenan ta sinta, nan ta kòmbersá, nan ta papia, muchanan ta. Bira aki bira aya, bira aki bira aya, mi di no ta ke koki ke men un tin atencion kiko e pastor ta papia. Anto ora mi a dicidi di mi mes cu n'e momento cu mi bay iglesia cu e muchanan ta sinta banda di mi, mi no tene nada di e predicashi, mi no ta tuma Santa Hostia. Y nan despues e ora cu e yamada a bini bani cas cu nos tur a acepta, anto mi pareha entonces a bisa, ki bo ta haci cu e muchanan ey? Bo ta tuma un desishon riba nan? Mi di, No, Hesus ta yama nos, dus no ta nada malu nos ta hasi, bo no tin nada di pèrdè, dus nos ta keda perseverá. Amèn, I asina amèn. awe nos hasi bintitres aña na iglesia ku lucha ku mi yunan sí, pero nos ta hasi orashon komo mayor pa nan Amèn. Señor Sigur. ranka nan, paso e palabra ta Amèn. plantá den nan kurason. Amèn, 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 amèn. Awes meinta nos por a mira henter e famia Kua ta frutanan di nos ruman Polones ku a prediká i nan a bini na Señor? Dios bendishoná bosan ku nos lo keda huntu te final. Swak kua mas tin ku bin kompartí ku nos awe meinta? Rutsela Job tambe. Rutsela Job tambe ta bin kompartí ku nos. Sela Job a bira atventista mas hóben ainda. Tin kompartí ku nos kon komo mucha bo a disidí di entregá bo bida na Kristu. Ah, bo dia rumannan. Ami tabata tin nuebe aña ta bai hasi dies, sí. Tabata mes un luna ku mi ta tin ku hasi dies aña, aprel diesocho, aprel diesocho m'a boutisá, anto bintitres di aprel m'a hasi dies aña. Anto tabata tin un kampaña na Mundu Nobo, nos tabata biba na Weto. Mi ta purba kòrt kòrt hasié mas kòrtiku ku ta posibel. Nos ta biba na Weto, anto konvoi tabata pasa, nos tabata krusa kaya, asina nos tabata drenta konvoi bè bou. Nos ta bai kampaña huntu ku mi mama ku mi rumannan. Jacqueline si no? No, m'a bai si ta bautisa mi bautisa. Si no? Jacqueline bautisa huntu ku nos. Asina ku mi rumannan to asina ei nos na final di e kampaña ta nos mester a bini iglesia aki nanan pa nos a bin bautisa. Anto Pastor Bel no Pastor Mirto presentacion tabata bin busca nos bin cu nos aki nanan. Anto Pastor Mirto a bin na cas papia cu nos papia cu no mama anto mi mama di si e ta bautisa anto nos di nos tambe ta bautisa Mi mama di, No, e nan ta muchu chikitu. Anto Pastor Mirto di, No, nan no ta chikitu. Si nan ke boutisá, laga nan boutisá huntu ku bo. Asina nos nos a boutisá mi mama, mi ruman muhé Monica, am, ami, Irene, Beatriz, Carlos tambe, tok? Ok. So Carlos mi ruman ta di berdad ta despe. Mi ta corda nos a sinta te dilanti ora nos a yega Pastor Mirto a bin busca no. Nos a sinta te dilanti aki nanan. Anto e baki bautismo ta ta meimei aki. Meimei den iglesia aki e baki bautismo ta ta. Anto asinei nos a bin bautisá huntu ku nos mama. Ta pas'é hopi bia tin bia ora e muchanan ta bisa ku nan ke bautisá, anto ku e mayornan bisa no, mi ta sinti pasobra rumannan kòrda e dia ei mi ta tin nuebe aña, awor aki mi tin sinkuenta i nuebe aña. Amen. Ki bendishon! Kiko Dios a hasi? Amen. Ora ku e muchanan bisa ku nan ke entregá nan bida na Hesus, no rumannan? Laga nan. Laga nan! Pasobra semper m'a keda kòrda ku mi ta yu di Dios. Amen. Ku m'a entregá mi bida na Hesus. Mi ta menkó ku kualke mucha. Ora e muchanan ta hasi nan ku nan, ami ta kòrda. Ku ami a entregá mi bida na Hesus. Amen. Anto esei tabata e gran bendishon. Mi por konta hopi kos mas rumannan, pero mi ta bisa dis un pida chikitu ku ora nos a boutisá tambe mi ta kòrda ku djasabra tardi Pastor Mirto a Seya nos ku bo Santu Espiritu, Señor. Bo a bisa den último tempu lo bo manda Dòbel preshon di bo Santu Espiritu pa nos por pasa den es mundu aki, Señor, den e ultimo oranan aki, Señor. Duna nos e kurashi, duna nos e amor, promé amor, duna nos e forsa, Señor, pa nos por bai na nos famianan, Bai na nos bisiñanan, bai na nos amigunan. Señor, laga nos sinti, laga nos wòrdu konvensí ku Bo ta biniendo pronto, ku nos no por sinta ketu. Nos lo ta manera fruminganan i lo bai buska tur huntu pa nos sigui alabá Bo i glorifiká Bo, Señor. Danki pa loke bo a hasi pa nos. Danki pa loke bo ta hasiendo pa nos i danki loke bo a hasi pa nos den futuro tambe. Nos ta roga i nos ta pidi den nomber di Cristo Jesus. Laga e pueblo bisa, Amen. Nos por sinta pa nos bai den nos les di Sabbat School. Nos ta resa. Danki Señor pa e les di awe meinta Señor. Danki pa loke nan bo a siña nos awe meinta. Danki pa loke nan ku nos por a kompartí un ku otro. Laga esaki bira parti di nos bida Señor, ku nos por praktiká nan den nos bida i kompartié ku otronan. Nos ta roga i pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos por sinta numa. Bon dia rumannan felis sabat. Mi ke pidi rumannan su atenshon pa e anunsionan ku nos tin awe. Nos tin anunsionan di Departamento Hubenil ku awe djasabra 26 di aprel lo tin e Club di Aventurero i Padvinder i mañan 27 di aprel lo no tin e clubnan di Aventurero i Padvinder. Ok, nos ta bai tin tambe ultimo inspekshon di uniform di gala di Padvinder i Aventurero i Master Guide. Esaki lo tuma lugá dia kuater di mei, djadumingu kuater di mei, akinan na club. Ta pidi tur miembro hubenil pa bini ku nan uniform bistí. E fecha disponibel pa pega emblema tabata di 13 pa 20 di aprel. Pues nos ta spera ku tur hende hasi nan parti i atendé esakinan. Djamars 13 di mei lo bai tin e práktika di drumband na vèlt di Casa Grandi di seis or pa ocho or. Tambe nos kier a invitá iglesia kompleto pa bini i selebrá ku nos Adventurerodag djasabra dies di mei akinan na iglesia di Djesunor pa mitar di unu. E trahe lo ta e uniform di gala. I tambe nos ke rekordá rumannan riba e Dia di Hermandat, ku ta ocho di yüni na Playa Daaibooi. E último dia pa inskribí pa ku esaki ta dia 24 di mei serka Liliana òf serka mi mes persona. E kontribushon pa esaki ta dies florin karibense. Tambe nos ke kòrda rumannan ku awe despues di servisio òf despues di boutismo nos lo ta huntu den e Hòfi di Famia Uní ayaná na Caracas Byweg. Asina nos por almuersá huntu, lo tin un programa en kada en otro einan, asina nos por pasa un ratu ameno ku otro. Danki pa rumannan su atenshon. Duna un bon bini den e parti di Djesunor, e parti un dje partinan. Nos a pasa e prome parti kaba ku ta importante, awor nos ta sigui ku un parti mas importante ku ta e parti di. Kulto Divino. Nos ta yama tur hende bon bini di ta huntu ku nos i ta un bendishon pa nos ta den e kas di Señor. Awe nos tin hende ku hasi aña di gana pa nos kanta pa nan. Mi sa ku tin hende ku hasi aña awe òf e siman aki, tin hende ku hasi aña e siman aki, nos a kanta djarason pa Rusela. Nos tin maña ku hasi aña awe, nos tin Sharin tambe ku hasi aña. Ke mas, ke man hasi aña awe, nos tin ku bai kanta pa nan. Nos tin hende ku hasi aña, nos tin maña. Manan, nos tuma maña hasi aña awe. Señor a bendicione cu un aña mas. Nos ruman Sharin tambe, Dios a bendicione tambe cu un aña mas. Nos ruman Rusela tambe, Dios a bendicione cu un aña mas e luna aki. Ke mas ta haci aña? Nos por bin dilanti, esnan cu haci aña bin dilanti, bin dilanti. So nos tin un cantica special pa nan. Bin dilanti, bin dilanti. Nos ruman Rusela no sa canta papa djarason pero bin dilanti. Bo ta haña dobel awe. Nos ruman Sharin tambe. Ken ta siña ai den e luna aki? Tur esnan ku ta siña ai den e luna aki. Nos tin Yahaira. Sí. Mira aki. Ingrid Dawson. Bin dilanti nos tin nos tin cantica special special pa bosta. Nos tin un happy birthday cu cu ta hopi special. Sí. Nos juffrouw. Hermana di su pianan ta cansé, pe tambe a siai. Ke men Señor a dun'é tambe un aña mas hunto cu nos. Bai nos tin un happy birthday special pa nan. Ok, nos ta ban celebra cu nos rumannan meinta. Nos tur cantando. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Zij leven lang. Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang. Ja, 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 zij leven Hyper de pieper de piep. Hoera. Nos ta gradisí Señor pa e por a duna tur e rumannan aki un aña mas di bida. Mi ta spera ku Señor lo sigui bendishoná nan henter e resto di nan bida. Pa esaki nos ta baha nos kabes pa un palabra di orashon. Señor nos ta manda bo danki pa e rumannan ku hasi aña e luna aki. Bendishoná nan Señor manera abo so por. Duna nan tur e fortalesa ku abo por duna nan asina ku nan por disfrutá di e bendishonnan ku tin kada dia pa nan. Benshoná kada hende ku ta aki na nan. Laga Señor ku e parti di divino ku nos bai kuminsá ku nos por ta bendishoná tambe. Danki pa tur kos i sigui yuda nos, nos ta pidi tur esakinan huntu ku pordon nos piká den Kristu su nòmber. Mannan bendishon. Awor a yega momento tambe pa ku nos tur por partisipá. Nos ta pidi e enkargadonan ku nan por pasa dilanti ku e ofrenda diesmo i ofrenda pa nos. Kada bes ku bo debolbé bo diesmo, bo ta sostené ministernan di Dios rònt mundu. Un di e ministernan ei ta Pastor Driani di e Konferensia di Sur Malgachi. Durante su biahe pa bishita miembronan di iglesia, Pastor Driani a topa ku un palu grandi ta blòkia e kaminda. Na momento ku el a baha for di su motosikleta, sinku atrakador a rondon'é i a eksigí tur loke e tabata tin. Apesar di a splika ku e tabata un pastor atventista di shete dia, nan a nenga di hala atras. Despues, pa algun motibu e pastor a menshoná nòmber di un miembro di iglesia Lewaya. Pa su sorpresa, un di e ladronnan a intervení bisando, Lag'é na pas! E hòmber ei un biaha a salba mi bida ora mi a wòrdu hinká. E atrakadónan a entregá, i despues ku e pastor a kompartí algun versíkulo di Beibel ku nan, nan a primintí di proteg'é pa e restu di su biahe. Algun tempu despues, un komberso nobo, kla pa wòrdu boutisá, a identifiká su mes komo un di e atrakadónan. Bo diesmo i ofrendanan di promesa ta sostené kasi 34,000 hende manera Adriani rònt mundu. Hopi di nan ta riska nan bida pa plama e evangelio. Mediante nan trabou, hopi, inkluso eks-atrakadornan, tin e chèns di tende tokante di Hesus. Segun ku nos ta debolbé nos diesmo i ofrendanan di promesa, laga ku semper nos por pone nos deseonan último i Dios promé. Momentonan aki rumannan nos ta e parti hopi hopi importante ta e parti di orashon. Prepara nos kada uno su petishonnan di orashon riba e pampel. Mientras tantu ku mi ta bai lesa e teksto di Beibel di awe mahinta, rumannan por pasa dilanti anto depositá boso petishonnan den e kahita aki ku un bes mi ta bai hasi orashon. Nos ta ban kue Efesionan unu shete, pero mi ta bai les'e na e Beibel Koriente. E ta bisa asin'aki, Nos ta librá pasobra Kristu a drama su sanger pa nos i e ta pordoná nos aktonan di desobedensia. Danki na su grasia inmenso. Nos ta ñe den Efesionan unu, shete. Nos no tin niun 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 petishon di orashon awe mahinta. Señor ke libra nos kada unu awe mahinta di tur nos inikidatnan, di tur nos pashonnan robes, di tur anshiedat i hopi otro kosnan mas. Segun ku nos ta resa, nos ta kita nos kurasonnan fo'i mundu. Segun ku nos ta resa, kita nos kurasonnan leu for di preshon di mundu. Kongregashon ku por a uni ku mi riba pia pa nos por ban den orashon. Laga nos lanta, nos ta resa. Tata Santu, awe mahinta, alabá sea bo nòmber santu, awor i pa semper. O Dios maraviyoso, poderoso, grandioso, bo pueblo ta bo dilanti, o Señor. Tata, abo a mira kada kurason ku a bin dilanti, kada kurason ku tin petishonnan tambe sinta den bo bankinan. Tata di amor, mi ta pidi bo awe mahinta pa kontestá e petishonnan aki unu pa unu segun bo santu divino boluntat. Tata di amor, nos sabi, Señor, ku Bo ta stima nos asina tantu, pasobra Bo a bisa esei den Bo Palabra. P'esei, Señor, awe mehinta Bo ke liberá nos, Señor, for di tur inikidat. Bo ke liberá nos for di malesa. Bo ke liberá nos for di tenshon. Bo ke liberá nos for di. Diferente kosnan ku ta bati nos den bida. Bo ke liberá nos, Señor, di in finansiero. Tin hopi ku no tin, pero awe mehinta, Señor, abo lo proev'é pa nan, o Señor. Tata di amor, Bo ta liberá tur esnan ku ta kansá i kargá. Bo ke liberá tur esnan ku ta den fornikashon, den adulterio, den engaño, den redu. O Señor, tene miserikòrdia di kada unu di nos. Liberá, Señor, manera abo so por, pasobra bo a liberá hopi den pasado, mane e muhé ku a diesdos aña di derama di sanger, bo a liberá e siegu, bo a duna el su bista bèk, bo a liberá e leproso, Señor, el a bira limpi bèk, bo a liberá e muhé na e pos, Señor, ku a konosé e hòmber di su bida ku ta abo, o Señor. Danki, Tata, danki! I mi sabi ku awe mehinta bo ta bai liberá e muchanan pa nan por obedesé nan mayornan. E hóbennan, Señor, bo ta liberá nan pa nan por sigui kana den bo kaminda, o Señor. Bo ta liberá tur e hòmbernan, Señor, pasobra bo a bisa nan ku soyu nan frenta nan lo traha kria pa nan famia. I hopi lo ta kansá, Señor, pero abo duna nan forsa pa nan por sigui, o Señor. Esei ta e obedensia ku nan tin pa ka. Abo, o Dios, bo ta liberá e muhénan tambe, Señor, di kas, ku tin ku kuida pa nan famia. Sòru pa e hòmber kome bon. Sòru pa su pañanan ta na òrdu. Sòru pa bo pa duna nan amor. Señor di amor, danki pa esei. Liberá tur e kosnan ku no ta bon den nos bida i hasi nan korekto, pa asina ora bo bini den e numbianan di shelu, o Señor, nos kada unu, Señor, por tin un parti ku bo. O Dios di amor, danki kon bo ta bay hasi e kosnan aki den nos bida. Kòrda riba e petishonnan, Señor, ku ta mi dilanti aki, o Señor. Kontestá nan, o Dios, ku abo so por, Señor. Abo por kambia sitasionnan, Señor, ku nos mes no por. Ta p'esei nos ta dependé plenamente, Señor, riba Bo poder. Danki, Señor, nos ta gradisí bo tur esakinan, pa medio di fe den e nòmber presioso di Bo Yu, Cristo Hesus. Amèn. Nos por sinta. Nos ta ban sigui alabá e nòmber di Dios awe meinta. Ke bo ta bisa? Henter e siman aki nos a skucha di e Palabra di Dios, nos a siña konosé ken Kristu ta. Ta bèrdat? Nos ta bai kanta e kantika 520 den nos simnario. Ta bisa, Ki bon Salbador ta Hesus mi Señor! Ki grandi su amor ta pa mi! El a libra mi alma di grandi horor, i esaki ta grandi un goso pa mi. Nos ta nos ta kòrda ki e título di nos di di e kampaña aki ta, Hesus ke libera bo. Ta bisa, Mi alma el a libra di grandi horor. Kantika 5, 20. Laga nos ban kant'é ku tur loke tin den nos menta, mi rumannan. tur kantando ki bon. Ki bon Salbador ta Hesus mi Señor, ki grandi su amor ta pa mi. Mi alma el a libra. Mi alma el a libra di grandi horor i grandi t'e goso di Ban mi. kant'é Mi alma el a salba. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. El a kita tur mi temor. I el a kita for di mi tur temor, di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Ban kant'é, Ki bon Salbador! Ki bon Salbador ta Hesus mi Señor, mi karga tur el a kite. Oh, e ta mantené mi ku su amor. E ta mantené mi ku su mes amor, mi forsa ta bini di dje. Mi alma. Mi alma el a salba di grandi horor, i grandi t'e goso di Mi mi. rumannan el a kita for di mi. I el a kita for di mi tur temor, di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Laga mi tene bo canta y cada momento y. Y ricibi su plenitud. Semper cu nemi ke tin comunion. P'esei mi alma el a salba. Mi alma el a salba di grandi horor. Di grandi t'e goso di mi. Oh, el a kita for di mi. I el a kita For di mi tur temor, di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Cada ora den gloria mi ta acepta. I ora den gloria mi ta acepta. La copa cu mi Salvador. Oh, su gran salvacion. Su gran salvacion tur mi ta coloca di tur su boca di Pa amor. nos ban cant'e Mi alma el a salba. Mi alma el a salba di grandi horor, di grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor, di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Mi ruman, algu manera ta bisa hororoso tabata warda nos ku ta morto eterno. Anto Hesus a bini, el a muri riba e krus pa asina ei e tuma e morto eterno riba dje pa asina nos no pasa den e proseso aki. Ta p'esei awe meinta nos ta kanta i nos ta gradisí Hesus pa esaki. Ta bera? Nos siguiente kantika e ta bisa Pa bo grasia i amor. O bin Hesus, renobá nos ser ku e gran amor ku m'a haña den bo. Tur huntu. Mi ta di Hesus, mi ke renobá mi ser ku e gran amor ku haña den bo. Oh, mi sa ku tur hermandad. Mi sa ku tur hermandad, mancha nan ku ta den mi. Pronto lo kaba. Pronto lo kaba. Ta bo gracia i amor. Nos bo kanta i bisa, Oh, bin Hesus i ba mi den bo brasa. Bin Hesus i ba mi den bo brasa. Si ku mi wowonan. Mi ke kontemplá bo fas, konosé bo amor i kresé den bo. Oh Señor, kambia mi pensar. Kambia mi pensar i siña mi di bo bèrdat kada dia mas. Pa bo grasia i amor. Si ruman baka te di Hesus, ba mi den bo brasa. Di Hesus, i ba mi den bo brasa. Oh, y asina bula. Si mi ke ricibi. A canta e coro mi ama, si ruman. Bin Hesus y ba mi den bo brasa. Bin Hesus y ba mi den bo brasa. Oh, mi kier ta semper ba di bo. Mi kier ta semper ba di bo. Y asina bula. Y asina bula. Oh, pues mi ke ricibi. Pa bo gracia y amor. Nos por ricibi e Spiritu di Señor den nos curason pa Su gracia y amor. Den e momentonan aki mi ke invita bo lanta para, nos ta ban den un palabra di oracion. Mi ke invitá nos pa uni huntu ku mi den orashon riba nos rudianan. Laga nos resa. Nos amoroso Dios, ku ta biba den alturan di sielu, santifiká i glorifiká te Señor su nomber santu awor i pa semper. Tata Santu, awe minta nos ta bini den Bo presencia, Señor, riba nos rodianan. Nos ke entrega nos corazon na Bo, Señor, pa Bo yena nos cu Bo Palabra Santu cu Bo tin pa nos awe minta, Señor. Pordona nos tur nos faltanan cu nos por a comete contra Bo, Señor. Haci nos limpia awe minta, pa asina nos por bautisa Bo Santu Spiritu, Señor, y wòrdu guia te na e benida di Cristo Jesus, Señor. Nos ta entregá den bo man, Señor, e predikador djawe meinta, Señor, ku bo a bin usa tur dia ku ta tras di lomba. Konsagr'el, santifik'el, us'el poderosamente, Señor. Mientrastantu, laga bo Santu Spiritu move den iglesia aki riba kada kurason, Señor. Toka nos, despertá nos pa nos por abri nos kurason i risibí e palabranan spiritual aki pa fortalesé nos relashon ku bo i prepará almanan tambe pa nan por entregá nan bida na Hesus, Señor. Ta ku nos durante e oranan sagrado aki, Señor. Permiti ora tur kos terminá, Señor, nos por renobá nos pakto ku Bo i esnan ku ainda tin ku entregá nan bida na Bo, Señor, nan por hasiel, Señor, di henter nan kurason. Ta ku e predikador, Señor. Bendishon'el grandemente, dun'el forsa i sabiduria segun e ta komuniká ku Bo, Señor, pa Bo dun'el e palabranan eksakto pa yena nos kurason i pa nos por krese spiritualmente i ora la mas serka Bo. Keda ku nos, keda ku iglesia, gran parti di mundu tambe. Nos ta pidi gradisí Bo den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Mi rumannan, despues di e bendishon di e orashon aki, no laga nos keda pará. Despues di e bendishon di e orashon aki, nos ta ban drenta den nos himno tema, asina preparando e kurasonnan pa e Palabra di Dios di awe meinta. Nos tur cantando. No trata di carga tur bo carganan bo so. No pasa den valle di peligernan bo so. No perde speransa. No perde speransa, no sigui lucha bo so. Cristo ta yuda, su nomber Sempre t'ei pa nos. Sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Sempre ta fiel. Den dificultad ta guarda semper una bai. Bai cerca Cristo, Esun di tur poder. Stop di sigui sin bai den problema i dolor. Stop di sigui biba sin futuro i honor. Stop ku amistad ta ku ta hiba na dolor. Cristo ta yuda sigur sigur. Sempre t'ei pa nos. Sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos la detrás, semper cu amor, sempre ta fiel. Den dificultadnan, corda semper cu ta bai, bai cerca Cristo. Oh sí, sempre t'ei pa nos. Sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor, sempre ta fiel. Den dificultad ta corda semper una Bai paz. cerca Cristo. Bai cerca Bai cerca Cristo. Bai cerca Bai cerca Cristo. Bai cerca Cristo. Esun di tur poder. Por sinta. Rumannan, a yega e momento pa nos ban ricibi e palabra di bida. Nos a bin durante dos siman of laga nos bisa un siman ricibiendo e palabra y awe lo no ta un excepcion. Na e momentonan aki nos ta ban habri nos curason pa di tal forma cu nos por ricibi e palabra trece door di nos ruman Anthony Polonius. Mi rumannan tur felis mainta. Dios bendiciona cada un di boso awe mainta. Un bia mas. Awor ati nos ta hunto, ta berdad? Di dia ya abri, ya tardi di buska manera pa ku e dia aki sigui. Asina liye e oranan ta bai, e dianan ta bai. Awe ainda nos ta ban pasa den otro spiertamentu ku ta di gran importansia. Nos ta hasi palabra di orashon pa nos por drenta e tema di awe mainta. Nos ta resa. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, Señor, ku bo nòmber sea santifiká i glorifiká. Tata Santu, a yega e momentu kaminda bo Palabra ta bai wòrdu habrí. Abo, Señor, ku a duna bo Palabra, ta bo mes, Señor, mester hasi el kla na nos. Ta p'esei, Señor, mi ta roga presensia di bo Spiritu Santu ku ta su responsabilidat pa abri mente, duna klaridat, Señor, di bo Palabra. Laga bo Spiritu Santu, Señor, ta esun ku ta papia atraves di mi lepnan, i bo Spiritu Santu, Señor, duna klaridat i konvikshon na kada persona ku ta aki awe meinta. Bendishoná nos, Señor, i tuma kontrol. Laga bo angelnan, Señor, akampá rondoná e iglesia ki tene influensianan dje angelnan malbado afó, pa asina, Señor, bo por hiba e almanan na desishon. Danki, Señor. Huntu ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amen. Bishitante, Dios bendishoná boso awe meinta. I awe meinta nos ta ban papia di e palabra di Señor ku ta di gran importansia. Promé ku Hesus bini, tin kosnan ferfelu ta bai sosodé. Pa fafelo ku nan ta, Hesus ke skapa nos di nan. Pero pa bo skapa di nan, bo tin ki hala na lado di Hesus. Sino bo no ta bai skapa. Pasobra tur loke ku Dios bisa den su Palabra ta haña su kumplimentu manera Dios ta bisa. Nos por trata na bira rondó papia otro kos, bisa hopi kos, Dios ta amor, e Dios di amor aki ta bai ehekutá su huisio. E ta yamando nos na arepentimiento i kombertimentu promé ku e momentu sero yega, e momentu sero ta bai yegando. E mundu aki ta bai wòrdu sagudí di tal manera no tin dòkter, no tin gobièrnu, no tin sientífiko, niun no por saka hende for den loke ku ta bai bini aki. E ta algu sumamente farfelu. Anto nos ta bai papia di e susesonan ku ta bai sosodé, ku ta bai pasa den e último dianan. Anto hopi bia nos mente ta kore bai na Mateo 24. Pero awe nos mente no ta bai na Mateo 24, sino nos ta bai na Revelacion 16. Mi rumannan, kos duru ta biniendo. Señor ta tolerando, e ta yamando hende na arepentimiento i kombertimentu pa hende hala na dje. Pero tin hopi hende ta drai rondó di nan desishon. Señor ta bisa nos lo siguiente, Kiko lo pasa den último dianan? Revelacion diesinku unu ta bisa lo siguiente, Segun ku nos ta lesa ku atencion, nos ta kapta kiko Dios ta bisando nos. Señor ta bisa, I mi a mira un otro siñal den shelu. Juan a mira, grandi i maraviyoso, shete angel ku tabata tin shete plaga, kualnan ta último, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios a keda kumplí. Wow! Mi rumannan, e mundu aki ta bai eksperensiá e shete último plaganan ku ta bai kai promé ku Kristu Hesus bin. Anto den e shete último plaganan aki, E furia di Dios, e rabia di Dios ta keda kumplí. Un hende ta bisa, Pero Dios ta amor. Pasobra asina hende ta kere. Dios ta keda amor pasobra Dios su prinsipio ta, Dios su karakter ta amor. Pero Dios ta bai ehekutá huisio riba e maldat. Dios ta bai terminá ku maldat. Señor ta yamando nos. Mi rumannan, e maldat, pa kousa dje maldat, el a kousa Kristu Hesus su bida pa asina por reskatá nos. Hesus a tuma nos pikánan riba dje, sufri, sufri agonia, bai Kalvario, pasa tur e. tormentonan aki pa abo i ami su pikanan, pa por restablesé nos, prepará nos konforme su palabra pa nos por drenta bèk eternidat. Señor ta bai yama nos awe un bia mas. Esaki promé ku nos kontinuá e ta hasi mi kòrda di un señora. E señora aki ta bin dia den dia afó na kampañanan. Tur kampañanan ku e pueblo aki organisá e señora aki ta tuma tuma desishon di bai pasobra e gusta e manera ku e kosnan ta wòrdu presentá, pero e señora ta bira pa tuma desishon. Esei ta un eksperensia personal di mi. Mi rumannan, riba un dia, ora ta tin un kampaña, mi di, Unda e señora ta? Nan di ku mi, E ta malu. Mi di, No, mester bai serka dje. Despues di iglesia terminá, mi a sali bai serka dje na kas. Mi rumannan, tin kosnan ferfelu ku ta pasa. E señor aki simpelmente ora mi a yega na su kas, e famia a hiba mi serka dje. Un kos so e señor a por a hasi, habri wowo, sera wowo. E no por hasi nada mas. Dje-nan el a sali bai hospital. E por a papia, e por a move, simplemente habri wowo, sera wowo, nada mas e por a hasi. Mi rumannan, Dios ta yama nos, mi ta spera ku nada lo pasa niun hende. Pasobra ora Dios ta papia ku klaridat, ora Spiritu di Dios papia ku klaridat na bo, pasobra kisas ta bo último momentu ku Dios ta yama bo awe. Despues mi no sa kiko ta bini. E señor aki abriendo su wowo, serando su wowo, despues e tardi el a fayesé. E ta algu sumamente duru. Pero el a haña oportunidat tras di oportunidat pa tuma desishon, el a bira rondó di desishon. Bida no ta den bo man. Anto hopi bia nos ta kere ku bida ta den nos man, ta nos ta manehá e bida manera nos ke. Anto esei ta un di e gran erornan di hende. Hesus ke salba nos. Palabra di Dios ta sigui bisa nos. Ora nos ban sigui al na analisá e shete último plaganan, mi rumannan, promé ku Kristu Hesus drenta, ta bai bin shete último plaga riba kara di tera. Anto e shete ultimo plaganan aki ta bini, kai, kuminsá kai, ta gran sufrimentu i gran dolor. No tin niun dòkter ku por libra nos di e situashon aki. No tin niun sientífikonan ku por libra nos di e situashon aki. Si no tur ta sklama. Pero mi rumannan, pa sklama ku nan ta sklama ta muchu lat. Awor ta e dia di salbashon. I Dios ta sigui bisa nos, Revelashon dieskuater, versíkulo dies, E ta papia di esnan akinanan kaminda ku a aseptá e siñansa robes ku ta kontra di Dios, kontra Dios su Palabra. Mi rumannan, kada bes mi ta bisa e hendenan, Ora mi ta kamna ku Dios, ora mi ta sigui Dios, bo pensamentu, bo krerensia mester ta konforme e palabra loke ku ta pará skibí, òf no? Pasobra e buki di Dios ei, e buki di shelu ei, e Beibel ei, ta palabra di Dios. Si mi ta kere den Dios, mi kerensia mester ta konforme e palabra, esei ta demostrashon ku mi ta kere Dios. Pasobra hopi bia nos ta bisa nos ta kere den Dios, pero nos ta tene na siñansanan, na instrukshonnan ku Palabra di Dios ta desaprobá. Anto esei ta un demostrashon ku bo kerensia no ta di akuerdo Dios. Si Dios manifestá, yega na es momentu aki, bo ta bai tin problema. Dikon? Pasobra bo pensamentu no ta konforme a su boluntat. Si e hinká bo den shelu, problema ta bin. Òf no? Anto Señor ta bisa, E tambe, e hende ku a aseptá e siñansa kontrali. Ta p'esei kada hende ta responsabel pa para ketu analisá loke ku bo ta kere ku Dios ta aprob'é. E tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios. E palabra ta sona fuerte, no? Furia di Dios. E rabia di Dios. Mi rumannan, e rabia di Dios ta manifestá riba e maldat. E hende ku no kombertí ta doloroso, e ta bai pèrdí. Anto Señor ta bisa, E tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Algu sumamente doloroso. Bo ta bisa, Pero Dios ta amor. Pasobra ki ora ku presa Dios ta amor? Dios ta keda un Dios di amor. Pero Dios sigui terminá ku e maldat. Anto abo ku ta sigui tene na e maldat, bo ta wòrdu terminá huntu ku e maldat. Ta p'esei Señor ta duna bo oportunidat awoki. Ta pa bo bira bini na dje, pa bo por wòrdu liberá. Na bèrdat, anto Dios ta sigui bisa nos awe mèrdia. Kon e plaganan aki lo ta? Wow! Mi rumannan ta bai tira kai shete ultimo plaga riba kara di tera aki por dis prome ku Kristu bin. Esnan ku ta na lado di Hesus, plaga ta kai pero abo ta wòrdu salbá. Kosnan fervel ta bai sosodé, ta p'esei Hesus mester bira bo Salbador personal. No no hasi wega ku bo salbashon. Anto Señor ta bisa. Revelashon dieseis unu ta bisa, I mi a tende un bos duru for di e tèmpel ta bisa e shete angelnan. Kiko el a bisa e shete angelnan? Bai i basha e shete kòmchinan di e furia di Dios riba tera. E furia di Dios ta bai bin. E Dios di amor ei, e ta keda un Dios di amor. Pero a yega kaminda ku el a bisa ta kumpli. E tin ki bin buska su yunan ku ta spera riba dje. Anto Dios ta sigui bisa nos awe Maria. E prome plaga. E promé plaga blufein riba esnan ku tin e marka di e bestia. Esaki ta un otro siñansa, pero despues nos ta papia den un otro oportunidat. Pero mi rumannan, e bestia aki ta un poder polítiko religioso riba kara di tera ku ta desviá mundu kompletu fo'i di e Palabra di Dios. Ta p'esei mi ta keda strès ku hendenan. Wak loke ku bo ta kere ku Dios ta aprob'é konforme su Palabra. Pasobra, mi rumannan, e bestia aki ta un poder polítiko religioso ku ta desviá mundu kompletu, reinan di tera, desviá religiosonan, desviá denominashonnan fo'i e adorashon korekto di Dios. Pa nan destrukshon. Anto Señor ta bisa nos, Blufei riba esnan ku tin e marka di e bestia. Ta p'esei bo tin ki evitá pa bo no aseptá esaki. I ta sigui bisa, I e promé angel a bai, e promé angel ku ta tin e promé kòmchi di plaga, e promé angel a bai i basha su kòmchi riba tera. Unda? Riba tera. Ya, i esaki a bira un yaga askeroso i maligno riba e hendenan ku tabata tin e marka di e bestia i ku tabata ta adorá su imágen. Wow! No tin un dòkter, a ni maske kuantu sientífikonan a reuni pa bai buska solushon, nan no por solushoná e problemanan aki. Pasobra ta momentu final ta yegando. Hesus ta bai drenta. Hesus ta serka di bai drenta, mi rumannan. E kos ta mas serka di nos ku nos ta kere awe. E manera ku e mundu ta desaroyando, ta bayendo aki, mi rumannan, ata tin un ta borotá na Merka ya. Dios pare. Evangelio di Reino tin ki yega pa yega na es personanan aki promé ku ta lat, mi rumannan. Pa wak ku nan ta bira òf nan no ta bira. Pasobra mi rumannan, e shete ultimo plaganan aki ta bai kai sigur. Pasobra Hesus tin ki bin pa bin buska su yunan. Anto Señor ta sigui bisa nos, Wow! E di dos i e di tres plaga ta. kai riba e awanan i esakinan ta kambia bira sanger. Ya kaba nan ta papia di tin lamannan ke senan ta bi kambia bira sanger, ta bèrdat? Pero mi rumannan, ora e plaga kai aki, kai riba e awanan, e awanan aki ta kambia bira den sanger. E hende no por bebe awa mas. E hende por bisa, ay no, mi ta bai koba, mi ta bora pos pa mi bebe awa. Ta berdad? Pero Señor ta sigui bisa, wak. E di dos angel a basha su komchi den laman, i esaki a bira sanger manera sanger di un hende morto, i tur ser bibu den laman a muri. Ke men di den un palabra bisa, mi rumannan, e hende ku no tin Hesus, ku no a entregá na Hesus, e kos aki ta pronto na yega. E realidat aki ta pronto di a yegando riba e tera aki. Pasobra Hesus sigui drenta. Anto e hende ku no tin Hesus, e ta bai den gran problema. Anto Señor ke skapa nos for di e problemanan ku ta biniendo aki ku el a anunsiá delantá. E ta keda un Dios di amor. Dikon? Pasobra e ta bisa bo delantá kiko ta bini pa bo por skapa di nan. Ta abo ku no ke duna atenshon na dje ta p'esei e kosnan ta koe bo, òf no? Anto Dios ta sigui mustra nos esnan ku ta pensa ku ke bai bora pos. Señor ta bisa, I e di tres angel a basha su komchi den riunan i e fuentenan di awa, i esakinan a bira sanger. Ke men di nan tambe ta wòrdu bira sanger. Kiko lo ta dje esnan ku tin Kristu Hesus den nan bida? Ora nan yega na e awa pa kue e awa pa bebe, e awa ta bira awa pa nan bira be limpi purifiká pa Hesus. Pero ai di esnan ku ta biba den desobedensia kontra di Dios! Dos kaminda tin riba kara di tera, e kaminda smal ku ta hiba na bida eterna, e kaminda hanchu ku ta hiba na destrukshon eterno. Señor ta yamando nos awe. E tempu ta yegando riba nos. Hesus ta bai drenta. Pero promé ku Hesus drenta, mi rumannan, e konsekuensianan aki ta bin, e rabia di Dios ta bai baha. Kon nos ta pará awe merdia? I Señor ta sigui papia ku nos. Señor ta bisa, E di kuater i di sinku plaga ta kai riba e solo. I e di kuater angel a basha su kòmchi riba solo, i a wòrdu permití na dje pa kima hende ku kandela. Wow! Kiko djor ta djesnan ku ta stima Dios ku a entregá? Nan ta wòrdu kubrí pa Hesus. Ta p'esei ta sumamente urgente pa bo bini na Hesus. Pasobra e momentu, ora e momentu aki sera, ai djesnan ku a rechasá nan salbashon. Anto e ta sigui bisa nos, I hende a wòrdu kimá ku kalor teribel, sin e plaga ku ta kima, ku a kai riba sol ainda, ya kaba solo ta kimando. Ya kaba tin kalor intenso. Na bèrdat, hende ta grita, pero den e posishon aki nan ta bai grita otro forma. Anto e ta bisa, I hende a wòrdu kimá ku kalor teribel, i nan a blasfemá e nòmber di Dios, kende tin poder riba e plaganan aki, i nan no a arepentí pa dun'é gloria. Wow! Pasobra nan no por repentí mas tampoko, pasobra un probashon a sera. Ta p'esei Señor ta bisa bo, Awor ta e dia di salbashon. Señor ta yamando nos serka dje, mi rumannan. E tempu ta serando riba nos. Rumannan, amigunan, no hasi wega ku bo salbashon. Nos no sa ki ora Hesus ta stòp di media na fabor di hende. Beibel no ta registrá ki ora, ki dia Hesus ta stòp. Ta diripiente e asuntu aki ta tuma lugar. Anto Dios ta sigui bisa nos awe Maria. E di sinku angel a basha su kòmchi riba e trono di e bestia, i su reino a bira skur. I nan a morde riba nan lenga di doló. E poder religioso, polítiko religioso, ku ta gañando tur nashon, su momentu ta yegando. Ta p'esei e pueblo di Dios mester sali pa proklamá e evangelio eterno den su puresa na tur hende. Pasobra e momentu serio ta yegando, mi rumannan. E mundu aki no ta bai pa largu tempu mas. Mi no por spesifiká kuantu tempu pasobra esei no ta den nos man. Pero tur kos ta indiká ku pasobra naturalesa ta papia, e manera ku nashonnan ta brua, e manera ku hendenan ta brua, tur kos ta indiká kos ta bai blòk. Òf nos no ta mira ei? I Señor ta sigui yamando nos. Señor ta bisa, I mi a tende e angel di awa ta bisa, Hustu bo ta, o Señor, kende kende ta i kende tabata ta, abo, o abo, esun ku ta santu, pasobra bo a bo ta bo a husga e kosnan aki. Señor ta keda hustu. Señor ta duna nos chèns, oportunidat tras di oportunidat. Si Señor tabata por kue nos ranka nos hinka den shelu, masha dia nos ta den shelu. Pero si hinka nos den shelu, den e forma ku nos ta, nos ta den problema. Shelu ta bolbe yen ku problema. Ta p'esei e ta yama nos na arepentimentu i kombertimentu. Ta p'esei e ta bisa nos pa nos entregá, pa e por kambia nos, pa e por prepará nos, duna nos e mente di shelu, pa nos biba den eternidat. Kuantu di nos ke bai biba ku Hesus pa semper? Mi rumannan, simpelmente den presencia, den iglesia, den e palabra di Dios, disfrutando dje palabra di Dios, mi ta sinti e dulsura di e palabra di Dios. Kon lo ta ora bo ta den su presencia real? Ta berdad? Anto Dios ta sigui bisa nos awe merdia. Pasobra nan a drama sanger di e santunan i e profetanan, i bo a duna nan sanger pa bebe. Nan meresé esaki. Mi rumannan, Dios ta hustu. Persiguishon lo lanta riba esnan ku ta para pa e palabra di Dios. Mi rumannan, ora bo para pa e palabra di Dios, sabi ku persiguishon lo bai lanta riba bo. Pero no spanta. Persiguishonnan duru ta bai bin, pero no kai den pániko, pasobra esun ku ta ku bo ta mas ku nan. Ya? Anto Señor ta bisa nos delantá. Anto Señor tin nan pago nan merese. Si nan no kombertí bini aden, nan ta den problema. Anto Señor ta bisa nos e kosnan aki delantá, ta pa nos por ta prepará. Mi rumannan, nos kada unu su mente mester ta di focus konstantemente den e kosnan eterno. Pasobra e tempu ta kabando riba nos. I Dios ta sigui mustra nos awe Maria. I mi a tende e altar ta bisa, O Señor Dios Todopoderoso, berdadero i hustu ta bo huisionan. Ki bunita i ta papia! E Dios aki ta keda un Dios di amor. Poko tempu nai mi tabata papiando ku algun persona, anto segun ku mi ta papia ku nan, mi rumannan, hende tin un konsepto masha eróneo rondó di Dios. Nan ta mira kiko Dios ta bisa, les'é, anto pa nan satisfakshon nan ta bisa, pero Dios ta amor, Polonius. Dios su amor ta pa guia bo na arepentimiento i kombertimentu. Si bo no ke arepentí, si bo no ke kombertí, bo ta den problema. Òf no? Ya? Anto Dios a sigui bisa nos, I e di sinku angel a basha su kròmchi riba e trono di e bestia, nos a lesa esei awe pa. Versíkulo 11, I nan a blasfemá e Dios di shelu pa motibu di nan doló i nan yaga, i nan no a arepentí di nan obranan. Pasobra den e shete ultimo plaga, mi rumannan, hende no por kambia mas. Hende no por trai mas, pasobra probashon a sera. Hesus a stòp di intersedé, stòp di para pa intersedé na nos fabor. Esnan ku ta kuné, nan a wòrdu seyá pa eternidat. Anto ki ora e momento aki ta sosodé, nos no sa. Pero tur kos ta indiká ku kos ta bai terminá. I Dios ta sigui mustra nos. E di seis plaga ta kai riba riu Eufrates, i esaki ta seka. Anto e ta sigui bisa, I e di seis angel a basha su komchi riba e gran riu Eufrates, i su awa a seka, pa e pa e kaminda wòrdu prepará pa e reinan di oriente. Mi rumannan, naturalesa, ora nos ta nos ta tende kaminda tin riunan ku ta a seka bira seku seku, ta bèrdat? Señor su palabra ta cumpliendo. Señor ta papiando cu nos. Jesus ta bay drenta, mi hermano. Pero ora Jesus drenta, abo y ami mester ta prepara, nos cabes mester ta conforme su palabra. No tin otro forma. Anto Dios ta sigui bisa nos awe. E ta bisa, I mi, mi, mi a mira ta sali fo'i boka di e dragon. Mi rumannan para sumamente ketu akinan. E dragon ta representá Diabel. Anto Diabel tin, laga mi kaba lesi. E ta bisa asina, I mi a mira ta sali fo'i boka di e dragon, i fo'i boka di e bestia, i fo'i boka di e profeta falsu, tres spiritu impuru manera dori. Mi rumannan, Diabel tin podernan ta usando riba kara di tera. Nos ku tin e evangelio, ku tin e evangelio eterno konforme e palabra di Dios, mester yega pa splika e hendenan e palabra manera e ta. Pa e hende por mira, pa e hende por tuma un desishon. Dikon? Pasobra ora ta bisa mi aki nan, ora nos para ketu, lesa e versíkulo ku koutela, e dragon ta diabel, e bestia ta e poder polítiko religioso ku ta papia kontra di e palabra di Dios, tur su doktrinanan, tur su siñansanan ta kontra e palabra di Dios. E profeta falsu tin siñansanan ke ta di akuerdo ku e palabra di Dios, pero e ta tene na siñansanan ku ta di siñansa di e e bestia, e poder polítiko religioso. Señor a krea Sabat pa nos deskansá riba Sabat, ta bèrdat? E di shete dia, mi rumannan, ta Sabat di Señor bo Dios. Anto ta bin e interpretashon ku nan ta bisa bo, pero Polonia, bo tin ki tene kuenta si, di shete dia ta djadumingu. Anto Dios ta un Dios masha inteligente. Dios ta dota su yunan ku sabiduria i konosementu. Anto Señor a mustra mi, Señor di ku mi, Bisa nan, si djadumingu ta e di shete dia, okey. Mi ta diskutí ku bo, pero e palabra ta bisa ta e djasabra, ta e di shete dia. Kon por ta posibel ku djadumingu ta e di shete dia, anto e mesun djadumingu ei ku ta e promé dia di ku mester ku ta promé dia di siman nan ta deklar'é komo shete dia ta domingo di resurekshon? Ta un kos kompletamente bruá. Ke men di se ta domingo di resurekshon, nan mes ta bisa bo ku Hesus a resusitá riba e promé dia di siman, ku ta di akuerdo ku e palabra. Ta kon e promé dia di siman i por ta e di shete dia tambe? En ta bai tòg, òf no? Anto mi rumannan, nos tin algu den nos man ku ta Dios ta tras di dje. Un palabra so nan tin ki bisa, pero mi no a mir'é. Señor ta yama bo na dje pa nos sigui e liña di Dios. Tin hende ku ta konfundí e evangelio ta yega pa trese klaridat. Anto Dios ta sigui bisa nos awe Maria, Tres spiritu impuru, manera dori, ta sali fo'i boka dje dragon. Awor, wak ki ta pasa. Tin un influensia sumamente fuerte ta tumando lugar riba kara di tera pa mantené hende engañá. Señor ta bisa, Pasobra nan ta spiritunan di kiko? Demoño ta bon palabra? Nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi kiko? Wanta un ratu. Multitut di hende awe, Dios spar nos p'esei, kombertí meimei di nos tambe. Multitut di hende awe ora nan ke bai un kaminda mester tin milager i siñal, òf no? Anto denominashonnan religioso awe a kombertí den milager. Boso por imaginá un iglesia tur dia tin tantu demoño asina den hende ku mester saka demoño? Tur dia, iglesia tur dia tin demoño. Demoño tin. Hello. Nos ta comprende mi rumannan? Dikon tur e kosnan aki? Falta di skudriñá Skritura pa nos mes. Hiba e hende den trankilidat na e palabra. Señor ta esun ku ta abri entendimiento di hende pa dun'el e konosementu. Anto e spiritu aki di demoño, ya, e ta bisa asina aki, Spiritunan di demoño ku ta hasi milager, ku ta sali bai serka e reinan di tera di henter mundu, pa reuni nan pa e guera di e gran Dios Todopoderoso. Mi rumannan, e mente di e hendenan ta kombertí, alehá, bai laga Dios, keriendo ku ta Dios nan ta sirbi, kaminda nan ta bou di instrukshon di e enemigu. E reinan di tera ta e gobernashonnan ta engañá. Nos liberashon ta e evangelio prediká den su puresa. Ta p'esei hopi bia mi ta bisa hende, mi no ta kere ta entra ku emocion di hende. Konosementu di Dios ta bida eterno. Mas trankil bo papia ku hende, mas trankil bo guia n'e palabra, duna hende oportunidat p'e pensa, p'e razoná. Hopi hende ora yega na base riba terenonan spiritual, e hende praktikamente no ta razoná mas. E hende ta buska sensashon, emocion, òf no? Ta p'esei hopi ta keda engañá. Anto e Palabra di Dios ta papia den tur su trankilidat ku klaridat. Tin poder fuertemente ta koriendo rondó di nos, mi rumannan, rònt mundu, pa mantené hende pa hiba nan na destrukshon. Pero Señor ta yamando, i Dios ta sigui bisando nos awe merdia, Mira, mi ta bin manera ladron. Mi no sa ki ora Hesus ta bin, mi rumannan. Diripiente ta bai drenta. Mi ta bin manera ladron. Bendishoná ta esun ku keda lamtá i keda ku su pañanan bistí, pa e no kana sunú i hende mira su bèrgwensa. Bo paña bistí, e hustisia di Kristu ta kubrí bo. Pa asept'é komo sa. Bendishoná. Kana ku Hesus, mi rumannan. Anto kanando ku Hesus, ta konsiente ku Dios ta transformá aki. Pasobra ta aki tin ki kontrolá e kurpa. Ta bèrdat? Ta aki mester tin e fe, e konfiansa firme. Anto Dios ta hasi aki firme. Ta p'esei e computer aki, Señor tin ke gané. Dios yuda nos. I Dios ta sigui bisa nos awe merdia. I nan a reuni. I nan a reuni nan tur huntu na e lugar ku na lenga hebreo yama Armagedon. Pasobra mi rumannan, nan ta engañá pa e enemigu ku yama Satanas. Keriendo ku nan por bai bringa Dios. Anto Dios ta sigui bisa, I e di shete angel a basha su kòmchi den laira. El a basha su kòmchi unda? Den laira. I a sali un bos fo'i unda? For di e tèmpel. Kua tèmpel esei ta? Ok. For di e tempel, for di e trono, ya, bisando, Ta. Anto mi rumannan, e momento ei nos no sa ki ora e ta yega. Nos no sa ki dia e ta yega. Ta p'esei e tempu ku nos ta biba aki ta un tempu sumamente krítiko. Dikon e ta un tempu krítiko? Mi rumannan, wak, no no bira rondó dje kosnan di Dios. Si bo a mira ku Dios ta papia papia asina, Señor, tene miserikòrdia di mi, yuda mi, Tata, pa mi por pone mi di akuerdo ku bo palabra. Esei no sigui hasi. Dikon? Pasobra mi rumannan, ora e momento aki yega, tur kos ta kla. Anto e momento aki ta serka di yega. Tur kos ta indiká. Tur kos ta bai terminá. E hende ku no ta kere mes ta bisa bo wak, Polonia, bo sa ki e mundu aki no ta bon mas no. E konan no ta normal, bo no ta sinti ke konan no ta normal, bo no ta sinti e atmosfera, bo no ta sinti kiko. E siegu mes ku no ta mira ta sintié. Ta bèrdat? E kos ta sumamente serio. Kon nos ta pará? Almanan ku mester tuma desishon bini na Hesus ta drai rondó di nan desishon. Dikon? Kiko ta pasando? Ban biba rekto ku Dios. Tin ku ta kanando ku Dios, pero nan ta un pia aki un pia ayá. Ban stòp! Ban kana den un kaminda. Pasobra na e momento ku e momento aki yega, mi rumannan, no tin oportunidat mas. Òf no? E Palabra di Dios ta fiel. Ora mi ta sintá dilanti di Dios ta studiando, mi ta bisa, Señor, Tata, tene misericordia di mi pober pekador. Yuda mi, Tata, pa mi, pa mi mes pone mi mes asina, pa mi no resultá predikando mi mes no ta sirbi. Pasobra mi ta si tambe ta skibí to. Pablo di tene kuidou pa no resultá predikando anto bo mes no ta sirbi. Ta p'esei semper mi mi ruman mi no ta mas ku niun hende. E trabou aki ta obra di Dios e ta. Ta Dios ku ta hasi su trabou manera e ke. Hende tin ki kai ba tur gloria na Dios. Nos ta un instrumento den su mannan. Anto Dios ta sigui bisa nos awe merdia. I tabata tin rayonan di lamper. Tabata tin rayonan di lamper, Willip. I sonidonan di tironan duru i strena, bosnan duru. I tabata tin un temblor grandi, manera no tabata tin nunka desde ku hende a bin na eksistensia riba tera. Asina un temblor grandi i fuerte e tabata ta. Wow! Anto si mi no tin Hesus, Hesus a spierta mi, konsientisá mi di e realidat aki. Si mi no tin Hesus, ora e kos sosodé, kiko ta bai pasa ku bo? No sa komprendé mi rumannan? Hesus mester bira tur kos den nos bida. E kos ta sumamente serio. I Dios ta sigui papiando. Señor ta bisa, I e gran stat a spleit den tres parti, i e statnan i e di e nashonnan a kai, i e gran Babilonia a wòrdu rekordá dilanti di Dios, pa dun'é e kopa di e biña di su furia ardiente. Mi rumannan, nos no ta mira ora aki ku nashonnan, politikonan, gobièrnu, gobernashonnan den new órden mundial, religionnan tur ta uniendo un meskla. Nos ta mira, pero kada ken ta keda riba nan, nan ta reni bai di akuerdo riba sierto puntonan komo si fuera ta unidat nan tin. Nos no ta mir'é. Dios ta papia, Dios ta yama pa hende hala na e liña di Dios den su totalidat. Nan ta un poko di Dios, un poko riba nan mes práktikanan. Ta un gran Babilonia. Mantené hende engañá. rumannan, e palabra mester ta lus pa nos kaminda, un lampi pa nos pianan i lus riba nos kaminda. Anto hende mester yega einan konsiente. Entregá bo bida konsientemente na Dios. E tempu ta serando riba nos. I Dios ta bisa, Mi rumannan, Dios ta bai husga e gran Babilonia. Un bek nan tur ta bai bira kontra di otro, segun Skritura. Dios yuda nos. I Dios ta sigui bisa nos awe merdia. Revelashon dieseis 20 ta bisa, I tur isla a hui bai, i e serunan no a wòrdu hañá mas. Wow! Ta un esenanan sumamente spantoso. Pero bendishoná ta esun ku su bida ta skondé den Hesus. Pasobra esun ku su bida ta skondé den Hesus, e ta alegrá pasobra su Señor ta bin busk'é. Anto Dios ta sigui bisa nos, I e piedranan di hagel masha grandi mes, di mas o ménos shen liber kada un, a kai for di shelu riba hende, i nan a blasfemá Dios pa motibu di e plaga di hagel, pasobra e plaga aki tabata masha pisá mes. Un piedra chikí asina ki dal bo, bo ta grita ferosmente. Mi rumannan, e realidat aki ta realidat ku ta bai susedé. Pero Señor ta skapa tur su yunan ku a skonde den Hesus. E plaganan aki no ta mishi ku niun dje kreyente e yu berdadero di Dios. E ta kai riba e yunan di desobedensia. Wak pa bo ta e yu di obedensia, no esun di desobedensia. Mi rumannan, segun ku e tempu ta serando, Mi tin mi yunan. Mi ta papia ku nan. Kosnan no ta fásil, mi hermano. Kosnan no ta fásil. Un kos bo por hasi, papia spierta. Bendishoná ta esun ku ta skucha. Hala na Dios. Kada un di nos tin libertat pa skohe pa disidí. Pero e gritu ta, Hala na Dios. Mi rumannan tin hopi hóbennan ta kai awoki. E tempu no ta fásil. Mi ta papiando ku mi yunan kada be, hala na Dios. Tin bia nos por bai eksperensiá e mundu. Hala na Dios. Bo tin chèns di bai keda sin bin bèk. E bendita telefòn ku nos ta dump den man di nos yunan. E telefònnan tin algu ku nan ku ta hipnonisá e muchanan aki. Nos hende grandi mes ta kai den trans ku nan. Ora mi ta papia ku e kens. Tin kos tras di dje koe mi no sa ta kiko. Ku ora bo kita e koe e mucha ta bira furioso. Tin algu mi rumannan. Anto nos tin ki sklama mas tantu ku ta posibel awor ku nos ta den e ultimo oranan aki. E kos ta sumamente serio. No ta un kristian superfisial, pasobra hopi di nos ta kristiannan superfisial. Tin bia mi ta tende, pero tata, papi, bo ta papa ta muchu streng. Hala na Dios, mi yu. Ku mi tin man felpa, sí, mi tin man felpa. Nos tin ki resa hopi, mi hermano. Tempu ta serando riba nos. Mi ta yama Dios danki pa e siman ku el a permití mi ku mi por papia dilanti. Pasobra Señor a siña mi hopi kos. Kosnan ku hopi ratu nos no bin riba nan. Señor di ku mi hinka bo kabes den pa mi awoki. Laga nos hala na Dios, mi rumannan. Si bo ta un cristian, biba cristianismo den su totalidad. No sea un cristian un aden un afó. Bo no por oprimí niun hende, pasobra hende tin su libertad. Pero un kos bo por hasi, bo por spièrt'é si. Anto Dios ta sigui bisa nos pa nos bai terminá. Kuantu tempu e plaganan aki ta bai dura? Kuantu tempu? Señor ta bisa den Revelashon diesocho, ocho, Pa e motibu aki su plaganan lo bin den un dia. Skucha bon. Pèst i rou, hamber i hamber. I e lo wòrdu kimá kompletamente ku kandela, pasobra Señor Dios, kende ta husga, husg'é, ta fuerte. Ya, un dia profétiko ta un aña. Ke men di e plaganan aki ta bai bini den un aña. Di su tras Hesus ta bai drenta. Anto mi rumannan, nos komo yunan di Dios ta wòrdu konsientisá ora di dos i di tres plaga ta kayendo, nos ta bisa ata aprobashon a sera. Pasobra e ta skibí. Anto Dios ta sigui bisa nos, Ora bo a kumpli ku esakinan, kai drumi pa di dos bia, e bia aki riba bo banda drechi, i karga e inikedat di e kas di Huda. Ma mi a stipulá esaki pa bo pa kuarenta dia, un dia pa kada aña. Un dia profétiko ta un aña. Ku e plaganan aki ta bai bini den un aña. Anto e plaganan aki no leu pa bai kai, mi hermano. Kon nos lo ta? Ora e plaganan aki ta kayendo, probashon a sera. Kiko lo pasa durante e ultimo plaganan? Revelashon dieseis, diesshete yu Dios a bisa, I e dishete angel a basha e kòmchi den laira, nos a lesa esei kaba. Ya? Anto Señor ta bisa, Kristu Hesus ta bai bini. Hesus ta bai drenta, mi rumannan. Hesus ku nos ta spera pa largu tempunan, añosnan, e ta bai drenta. Nos ta prepará pa esaki? Amigunan bishitante ku ta huntu ku nos, bo ta preparando bo mes pa e gran realidat aki? I Señor ta bisa, I e shelu ala sera manera un ròl. E atmosfera aki no, e kos ku ta bai pasa ta kos sumamente poderoso i grandi ku nunka hende no a eksperensiá. Binida di Hesus ta un kos sumamente poderoso ku ta bai sosodé. Si nos no tin e spiritu di Kristu den nos, nos ta sali na kareda. E shelu, ya, e ta bisa, I e shelu a hala sera manera un ròl, ora ku e wòrdu lorá, i tur e seru, seru i islanan a wòrdu kitá for di nan lugá. I e reinan di tera, i e hòmbernan grandi, i e komendantenan, i e rikunan, i e poderosonan, i tur e esklabonan, i hòmber liber, a bai skonde den e kuebanan i meimei di baranka di e serunan. Dikon? Pasobra, mi rumannan, nan a spanta. Pero e Yu di Dios, berdadero Yu di Dios, ku ta guiá pa e Spiritu, p'esei Beibel ta bisa bo, esnan ku ta guiá pa e Spiritu di Dios ta nan ta yunan di Dios. Nan ta kanta gloria pasobra nan Señor ta bini. Kon nos lo ta den e tempu aki? Kon nos lo ta preparando na es momentunan aki? Hesus ta bai drenta. Hesus ta yamando nos, mi rumannan. Revelashon seis dieseis ta bisa, Kristu ta bini, mi rumannan. I nan a bisa e serunan i e barankanan, Kai riba nos i skonde nos pa e presensia. Di esun ku ta sinta riba trono i e Lamchi. Presente, pa e, pa e furia di e Lamchi. Nan tabata konsiente. Hopi di nos ta konsiente pero nos no duna atenshon. Pero nos ke sigui dal bai den e mundu. Mi rumannan, e momento ta bai yega diripiente riba nos. Anto Señor ta sigui bisa, Pasobra e dia grandi di nan furia a yega, i ken lo por keda pará? E realidat aki ta un dje realidatnan sumamente grandi. Señor ta bendishoná nos? Sí, E ta bendishoná nos den tur kos. Pero Señor ke prepará nos pa drenta eternidat. Mi rumannan, laga nos ban bira nos mentenan pa e drenta shelu. Hesus ta bai bin. Nos ta prepará pa e gran momentu aki? Hendenan lo sali na kareda pidi serunan i barankanan tapa nan, pasobra nan tabata konsiente i nan a keda sin duna atenshon. Awe merdia, mirando tur loke ku Dios ta papiando aki, e momentu sero ta yegando riba nos. Promé ku Hesus drenta, e yobida di e plaganan ta bai kai. Pero Hesus ke skapa nos di esakinan. Kuantu di nos ke bisa, Señor, awe merdia, prepará mi pa mi ta prepará. Dios bendiciona boso. Dios por yuda cada un di nos. Laga nos por lanta riba pia na es momento aki. Mi rumannan, awe merdia nos ta bai tin Almanan ku a disidí pa entregá nan mes na Hesus. Señor ta yamando nos pa nos entregá nos bida kompletamente den Su mano. Nos tin ki nase di awa i di e Spiritu. Señor ta yamando nos. Si tin almanan aki den awe merdia ku ke bisa, Señor, mi ke ta prepará, mi ke ta kla, mi ke duna mi bida kompletamente den bo mannan. E por manifestá esaki. Bini dilanti pa un palabra di orashon. E persona ku ta bai dediká i entregá su bida awe merdia na Dios, e por bini dilanti. E persona ku ta entregá su bida na Dios awe merdia, mi ta pidi el ku pasa dilanti na es momento aki. E tempu no ta fácil. Señor ta yamando nos, mi hermano. Tin mas alma awe merdia ku ke bisa Señor, mi tambe ke. Tur kos ta indiká ku kos ta bai kaba. Bo mes ta mira kiko ta pasa rondó di bo, kiko ta pasando, mi rumannan, ku e mundu aki. Bo mes ta konsiente di e gran realidat. E Palabra di Dios ta hañando su kumplimentu manera e ta bisa. Pero duru ta promé ku Hesus drenta pa bin buska su skohinan, e mundu ta bai eksperensiá meskos ku den tempu di Faraon, e plaganan ku a kai den tempu di Egipto. Anto nos den último tempu aki ta bai eksperensiá esaki. E realidat aki. Pero Señor ta protehá esnan ku a skonde nan mes den Hesus. Esnan ku a pone sanger riba e porta di e kosein den tempu di egipsio, e angel destruktor ora el a ba pa destruí mata, kaminda el haña e sanger ku ta representá e sanger di Kristu, e ta pasa e kas ei forbei destruí esnan ku no tin e sanger. No laga esaki ta bo kaso. Laga bo eksperensia ta ku bo ta skondé den Hesus. Tin personanan ku ke renobá nan pakto awe mèrdia ku Dios? Señor ta yamando. E úniko yudansa pa humanidat ta Hesus. Awor aki nos ta asept'El pa fe. Pero mi ruman, pronto nos lo ta kuné djaserka. Nos lo mir'é kara a kara. E lo brasa nos. I mi tin gana di haña e brasa di Hesus. Mi sa ku bo tambe. Pero pa nos hañ'El, nos tin ki entregá nos bida den Su mannan. Señor ta yamando nos. E persona ku mester entregá su mes na Hesus awe mèrdia. Mi no ke bin dilanti, mi ke tin un palabra orashon. Mi rumannan, tin kosnan ku ta pone nos tembla. Mi sa, tin momentunan no fásil, tin momentunan duru. Pero nos victoria ta Hesus. Nos exito ta Hesus. Di awe padilanti hinca nos cabes constantemente den e Palabra di Dios. Laga Dios transforma tur lokenan cu bin den caminda cu ta aleha nos for di Dios, benta nan afo. Si bo no tin e forsa, sclama pidi Señor e poder, e ta duna bo e poder pa bo tira nan afo. Pasobra e guera di ultimo aki ta un guera sumamente fuerte. Ta un poder scuridad y e poder di Cristo. Pero Hesus ke pa nos determiná dal e paso bin serka dje, pa E dota nos ku Su poder. I Dios ta hasié. Tin mas persona awe mèrdia? Si no tin mas persona awe mèrdia, nos ta ban hasi un palabra di orashon awe mèrdia. Nos ta ban baha nos kabes, pa asina nos por resa awe mèrdia. Laga nos ban resa. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, Señor, ku bo nomber ta santifiká awor i pa tur eternidat. Señor, durante siman aki bo a papia ku bo pueblo. Tin almanan ku a drenta i a bai. Ki ora ku yega e momentu, Señor, pa tuma desishon tin un lucha fuerte. Pero, Señor, mi ta roga Bo, Señor, pa Bo stabilisá mente di e personanan, Señor. Pa asina, Señor, nan por skucha Bo bos, pa nan por komprondé akinan tur emoshon, tur sintimentu tin ki para un ratu pa razoná i tuma desishon. Pasobra, Señor, tumamentu di e desishon no ta fásil. Pero, Señor, nos tin ki tuma e determinashon. Na momentu ku nos tuma e determinashon, Señor, nos lo eksperensiá e poder di Bo den nos bida. Tata Santu, mi ta roga Bo muy spesialmente, Señor, pa e hóben aki. Den un tempu no fásil p'e, Señor, pero, Señor, den un tempu kaminda, Señor, abo lo manifestá Bo poder grandemente na tur ku kere den Bo. Permití, Señor, e hóben aki, Señor, por eksperensiá, Señor, Bo man poderoso den su bida. Nada no ta imposibel, Señor, pa esnan ku kere den Bo. Bendishoná e hóben aki. Transformá su mente, Señor, su kurason. Pa e por bira un hóben, Señor, determiná pa sigui e kaminda ku Bo a pone su dilanti pa glorifiká Abo i nada mas Abo. Kita, Señor, for den su kaminda tur influensianan, Señor, ku por hasi influensia, Señor, pa kit'el for di Bo. Mi ta entregá Bo, mi ta roga p'e, Señor, pasobra Abo ta e Dios Todopoderoso ku por hasi basi maravianan, Señor, grandi den hendenan ku práktikamente pa humanidat ta imposibel pa nan kambia. Ta imposibel pa nan laga kosnan lòs. Basi maravia den nan bida, awe nan ta gran testimonio, Señor, dilanti di esnan ku a kere. ku nan no ta kambia. Bendishoná e hóben aki. Transform'é sí, pa otronan por mira ku berdaderamente ta bo ku a yam'é i bo a obra poderosamente dor di dje. Danki, Señor. Tin personanan aki awe tambe ku ta bira pa tuma desishon. Mi ta sklama pa nan, Señor. Pa nan por bini dilanti pasobra ainda, Señor, tin tempu. Ainda tin oportunidat ku nan tambe por tuma desishon pa entregá pa medio di awa i spiritu. Mi ta roga bo pa nan, Señor. Keda ku nos. Si tin almanan ku ke renobá pakto tambe, ainda tin oportunidat. Mi ta roga bo, Tata, keda ku nos i sigui bendishoná nos ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Dios awe meinta, ya ta merdia caba, pa su palabra y nos ta gradici ruman Tonchi un bia mas con e por a permiti Dios use pa trece e palabranan cu ta converti curasonnan di hende, trece nan pa salbacion eternamente den Cristo Jesus. Awe nochi, awe merdia pa nos termina nos ta Abri nos kurason pa nos por terminá ku nos kantika tema. Mi rumannan, laga nos lanta para. Still cantando. No trata di carga tur bo carga na bo so. No basta de pae si peliger na bo so. No perde speransa, no sigui lucha bo so. Cristo ta yuda, su nomber tin poder. Sempre t'ei pa nos, sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Sempre ta fiel den dificultadnan. Corda semper unda bai, bai serka Cristo, E Dios di tur poder. Stop di sigui sen bai den problema i dolor. Stop di sigui biba sin futuro i honor. Stop ku amistadnan ku ta hiba na dolor. Cristo ta yuda, sigur, sigur e por. Sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Sempre ta fiel den dificultadnan, para semper Bai serka Cristo, Cristo di tur poder. Sempre t'ei pa nos, sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Sempre ta fiel den dificultadnan, Corda semper cu ta Bai cerca Cristo, Bai cerca bai cerca Cristo. Bai cerca.